Mathiŋ jai bɛ̈l anyic ku bɛ̈l lɔ. Dum ë wur, Ajöŋ Ayan ë ja kur Macol. Ku wël aka dun miŋ bɛ̈n. Dum ë, dum ë wur, dum ë wur. Amɔr Aguɛŋ Alim Juk, nyan Gudal ma nyan Alan Thïn. It's Mataka on the beats. Star Production. Kë piath dunia kɔɔr, kë piath ye Nhialic aben kony. Cï man cïn ayen abaŋ, ye wär jaŋ nɔm cieŋ. Ku acie ber yuɔɔm ë kë luɛɛl, akoor ku amit. Athɔŋ cök ë lëk të ciɛm ye, abaŋ ë lac jɔt yen nɔm an cï piɔ̈u daŋ. Alɔc abaŋ ë pan akɔni, rɛ̈n ë kuan dï kë yen ë wut ba kei le wun ë rɛ̈ɛ̈r bäny. Wun aa yuel Manyaŋ Jɔk paan ye nhiaar cieŋ. Të cɔk käŋ bɛ riɛl arëët ke wä nyuc piny ku taku keek. Ka piɛth ɣɔn cuk ë gɔ̈ɔ̈r ku dɔɔr ku ku la ciɛɛŋ tueŋ, ku Nhialic wä cuɔɔr mïth kuɔ ke wä kër kɔn juëc. Kë piɛth dɔn alɔŋ thïn ë piɔ̈u de yic awɛ̈r raan bäär cieŋde. Cak raan ya duëër yïn aye ke ka kom. Dɛŋ alir piɔ̈u dhuaar acï guɔ atuëi. Akuc raan de ku raan lei, aye ke määt ke ka kën. Alɛɛc ba yɔ̈ɔ̈k nïn mama ku rou yïn cä muk kɛn ya bär wan ke la dhuk panda. Ɛn kën mam në dhïn de yic. Abɛ rɛ̈ɛ̈r yïn ya tïŋ cï mama diɛ̈ ku yïn thöŋ ë wä wun aŋiu. Abaŋ ë wunda yï lɛɛc, le Nhialic ë cä kïn ku tum wän yïn cɔ wä dhïth wur. Ku ta ber kuɔl, ku lian nya ku ber athiaak thïn. Cak abɛ dhïth ba dhuk piny ku ba bɛ dhuëëc ke yïn cä wan yïn ya döny de cï lec ë dhuk. Baŋ ë ɣac cɔɔl ku le nɔm la piɔ̈u yum. Elizabeth, yan ë Maria le dhil, an ë bɛ la tak wil ka ku rɔk ku ban ke ma. Kë piath dunia kɔɔr, kë piath ye Nhialic aben kony. Cï man cïn ayen abaŋ, yen wär jaŋ nɔm cieŋ. Ku acie ber yuɔɔm ë kë luɛɛl, akoor ku amit. Athɔŋ cök ë lëk të ciɛm ye. Abaŋ ë lac jɔt yen nɔm an cï piɔ̈u daŋ. Alɔc abaŋ ë pan akɔni, rɛ̈n ë kuan ke kë yen ë wut ba kei le wun ë rɛ̈ɛ̈r bäny. Wun aa yuel Manyaŋ Jɔk paan ye nhiaar cieŋ. Të cɔk käŋ bɛ riɛl arëët ke wä nyuc piny ku taku keek. Ka piɛth ɣɔn cuk ë gɔ̈ɔ̈r ku dɔɔr ku ku la ciɛɛŋ tueŋ, ku Nhialic wä cuɔɔr mïth kuɔ ke wä kër kɔn juëc. Kë piɛth dɔn alɔŋ thïn ë piɔ̈u de yic awɛ̈r raan bäär cieŋde. Cak raan ya duëër yïn aye ke ka kom. Dɛŋ alir piɔ̈u dhuaar acï guɔ atuëi. Akuc raan de ku raan lei, aye ke määt ke ka kën. Alɛɛc ba yɔ̈ɔ̈k nïn mama ku rou yïn cä muk kɛn ya bär wan ke la dhuk panda. Ɛn kën mam në dhïn de yic. Abɛ rɛ̈ɛ̈r yïn ya tïŋ cï mama diɛ̈ ku yïn thöŋ ë wä wun aŋiu. Abaŋ ë wunda yï lɛɛc, le Nhialic ë cä kïn ku tum wän yïn cɔ wä dhïth wur. Ku ta ber kuɔl, ku lian nya ku ber athiaak thïn. Cak abɛ dhïth ba dhuk piny ku ba bɛ dhuëëc ke yïn cä wan yïn ya döny de cï lec ë dhuk. Baŋ ë ɣac cɔɔl ku le nɔm la piɔ̈u yum. Elizabeth, yan ë Maria le dhil, an ë bɛ la tak wil ka ku rɔk ku ban ke määr leec. Kë piath dunia kɔɔr, kë piath ye Nhialic aben kony. Cï man cïn ayen abaŋ, yen wär jaŋ nɔm cieŋ. Ku acie ber yuɔɔm ë kë luɛɛl, akoor ku amit. Athɔŋ cök ë lëk të ciɛm ye. Abaŋ ë lac jɔt yen nɔm an cï piɔ̈u daŋ. Alɔc abaŋ ë pan akɔni, rɛ̈n ë kuan de kë yen ë wut ba kei le wun ë rɛ̈ɛ̈r bäny. Wun aa yuel Manyaŋ Jɔk paan ye nhiaar cieŋ. Të cɔk käŋ bɛ riɛl arëët ke wä nyuc piny ku taku keek. Ka piɛth ɣɔn cuk ë gɔ̈ɔ̈r ku dɔɔr ku ku la ciɛɛŋ tueŋ, ku Nhialic wä cuɔɔr mïth kuɔ ke wä kër kɔn juëc. Kë piɛth dɔn alɔŋ thïn ë piɔ̈u de yic awɛ̈r raan bäär cieŋde. Cak raan ya duëër yïn aye ke ka kom. Dɛ̈ŋ Alier piɔ̈u duaar acï guɔ atuɔ̈i. Aku raan ë ku raan lei, aye ke määt ke ka kën. Alɛɛc ba yɔ̈ɔ̈m yïn mama Gurou yïn cä muk kɛn ya bän wän cï la dhuk panda. Ɛn cï mam në dïn de yic. Abɛrɛm yïn ya tïŋ cï mama diɛ̈ ku yïn thöŋ we wä wun aŋiu. Abaŋ wunda yïn lɛɛc de Nhialic ë cä kïn wudum wän yïn cɔk wä bï wur. Wut aber kuɔl, wun yan yak ku ber athiak thïn. Cak abɛ̈ɛ̈r dhïïth ba dhuk piny ku ba bɛ dhuëëc ke yïn ca wan cï ya döny de cï lei ëthök. Baŋ ë ɣa cɔl ku le anɔm la piɔ̈u yum. Elizabeth, yan ë Maria le dhil, an ë bɛ la tak wël wa ku rök ku ban ŋa ma. Piath thun ya kɔɔr ke thiëëc ë Nhialic abɛ̈n kony. Cï man cïn ayen abaŋ yen wär jaŋ nɔm cieŋ. Ku acie bɛ̈r yuɔɔm ë kë lueel akor ku mit. Athɔŋ cök ë lɛc të ciɛm ye. Abaŋ ë lac jɔt yen nɔm an cï piɔ̈u daŋ. Alɔc abaŋ ë pan akɔ̈ni. Rɛn ë kuan de kë yen ë wut ba gei le wun ë rɛ̈ɛ̈r bäny. Wun aa yen Manyaŋ jɔk paan yen nhiaar cieŋ. Të cɔk gäŋ bɛ riɛl arït ke wä nyuc piny ku taku ke yiic. Ka piɛth ɣɔn cuk ë gɔ̈ɔ̈r ku dol ku ku la ciɛɛŋ tueŋ, ku Nhialic wä cuɔɔr mïth kuɔ ke wä pïïr kɔn cïï. Ke piɛth tɔ̈ na lɔŋ thïn ë piɔ̈u në yic awär raan bäär cieŋde. Cak raan ya duëër yïn aye ke ka bom. Dɛ̈ŋ Alier piɔ̈u duaar acïn ku wä tuëi. Aku raan de ku raan lei, aye ke määt ke ka kën. Alɛɛc ba yɔ̈ɔ̈m yïn mama Gurou yïn cä muk kɛn ya bän wän cï la dhuk panda. Ɛn cï mam në dïn de yic. Abɛrɛm yïn ya tïŋ cï mama diɛ̈ ku yïn thöŋ we wä wun aŋiu. Abaŋ wunda yïn lɛɛc de Nhialic ë cä kïn wudum wän yïn cɔk wä bï wur. Wut aber kuɔl, wun yan yak ku ber athiak thïn. Cak abɛ̈ɛ̈r dhïïth ba dhuk piny ku ba bɛ dhuëëc ke yïn ca wan cï ya döny de cï lei ëthök. Baŋ ë ɣa cɔl ku le anɔm la piɔ̈u yum. Elizabeth, yan ë Maria le dhil, an ë bɛ la tak wël wa ku rök ku ban ŋa määth le. Ba cɔɔl, aya abun, yen ka ba cɔɔl, acan be kënë bï ba liɛu thok lɔ̈ŋ. So, yïn abun Abraham Ŋau, yïn ka ba cɔɔl tueŋ, purtha kënë ye këdu, ba lɔndɛn, ba bɛn thieei, ka ba tääu Nhialic cin. Kööl piɛth cï wo jɔ kut wenhïïm Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Kööl piɛth bï ya wundu në pinynhom Nhialic pïïr cïn ë juëc bï bäk pinynhom ke bï looi. Yen cɔl kun ye bɛ̈n ba dhiac ke thieei Nhialic dɔ̈ɔ̈r. Ŋïn cïn yom ye kööl ŋïn Nhialic pïïr. Akɛn kuc cin ke ye kööl en miɛt piɔ̈u Nhialic. Ba dhiac ke thieei Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r nïn kɔ̈k tɔ̈ yenhom tueŋ Bɛ̈nydït. Bï ke nïn ke bï ke bɛ tëëk piath bï wɔ luɔ̈ɔ̈i, ku bï luɔ̈ɔ̈i, ku bï pinynhom luɔ̈ɔ̈i Nhialic pïïr, la piɔ̈u yum. Cɔl kun ye bɛ̈n ba tɔ̈ wën wɔ në ɣɔ̈l ë jenë, ku piɔ̈ɔ̈th miɛt ë yen, Bɛ̈nydït, aku bï wɔ jɔ dɛ̈p piny piath wɔ lë, yïn buk leec në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen, yïn ca leec abun Aŋau, ke raan rou kën guɔ bɛ̈n wek kɔc kuɔ, kë ke tueŋ rin cän cɔl Peter Nhial, Nhial Kuany Aguën Nhial, ɛn mɛn Aliɛl, ke ka rin cä kä. Këde rou, naŋ kɔc daai ku jɔl a wek, ku wek kɔc cï bɛ̈n, acan yen na le raan de tïŋ ka luel yöŋ kë cï kɔc ke bɛ ya looi, yen wɔ naŋ riääk cï man yï wei yen, raan cït man Doctor Muko, yen ë nyin jäl Canada. Lakin jäl ë kɔc, ku jɔl ya ka looi ke wek kɔc kuɔ, atɔ̈ ëbɛ̈n, ku dhiëth, ku jɔl a dhiëth kɔc, aa cath ya ëbɛ̈n. Këde rou yen ba lueel yadë, family ke ka ke cï jam kënë kɔc, as we speak, they give us a green light, acan bï ke mïth ke bï kënë looi. Second, këde diäk, birthday ajuiir mïth ke Mapiɔ̈u, ke ye family. Ku ka nyic ku yadë, ku wa ye kɔc dhiëth mïth, wa tɔ̈ mïth ke baai tënë. So, ajuɛɛrden ë wuɔ̈c kënë këda, acie thöl. So, kënë ala ba thaan ku bäk nyic. So, ke ke kɔc cï këde juiir, so, wɛ̈ɛ̈r yen ke kaar ba lueel, acan yen anɔŋ kɔc lë bï ye tïŋ ku luɛi yöŋ ku loi rɔt. So, yen ke lë ba lueel kënë. So, ka ke an kën lɔ tueŋ arëët, ke raan en wɔ juëër ke ëköölë, yen ka ba cɔɔl tueŋ. So, yen ye raan de baai. So, yïn man Wubɛ̈i, yïn man Aŋɛth, yïn ka ba yiɛn ë purtha kënë, ba bɛ̈n piny, ku ba wɔ bï lɛc yɔŋ loiku, ka yɔŋ luɔi kë yen. So, yïn wa jal juëër wɛ̈ɛ̈r, ba jal bï liep yic, cï man yï we yen, yen ke cï gɔ̈r tëtï, lakin abï jal bï lueel thoŋde. Yen ka bï tiit, yen ka bï jal bï ker, ke yen ye owner de kë cɔl 50 birthday. So yïn ka bï bɛ̈n, acie kïr, ee yï, kë yïn ye owner. So you welcome. Purtha kënë këdu. Okay. So, naŋ thɔŋ bï cï ke kuany, ku bï ke puɔl, and then we join in, ku bï jal bï jam. So, we ca kek leec. Yeah, we call it. Okay. So you guys can come down here and then So we bäk piny, we paan Mapiɔ̈u Malual, ku wɔ bï lui join in, yen ke caŋ de yadë, diɛɛr ye ke lueel we kɔc kuɔ, ka diɛɛr ken cï ke kuany, abï ke jäl juëër week, so ku piɛŋ ke yadë. So aja kui. Yeah, okay. Amɔ̈r Aguɛŋ Alim Juuk, nyan Gudalama, nyan Alanthi. It's Mataka on the beats. Star Production. Kë piath dunia kɔɔr, kë piath ye Nhialic aben kony. Cï man cïn ayen abaŋ ye wär jäŋ nɔm cieŋ. Kɔc cie ber yuɔɔm ë kë luɛɛl akoor kuɔ mit. Athɔŋ cök ë lëk të ciɛm yek, abaŋ ë lac jɔt yen nɔm an cï piɔ̈u däŋ. Alɔc abaŋ ë pan akɔ̈ni, bɛ̈n ë kuan dï kë yen ë wut ba gei le wun ë rɛ̈ɛ̈r bäny. Wun aa yön Manyaŋ Jɔk paan ye nhiaar cieŋ. Të cɔk käŋ bɛ riɛl arëët ke wä nyuc piny ku taku keyiic. Ka piɛth ɣɔn cuk ë gɔ̈ɔ̈r ku dɔɔr ku ku la ciɛɛŋ tueŋ, ku Nhialic wa cuɔɔr mïth kuɔ ke wä kër kɔn juëc. Kë piɛth dɔn alɔŋ thïn ë piɔ̈u de yic awɛ̈r raan bäär cïnde. Cakän raan ya duëër yïn ë yiëth ë kakum. Dɛ̈ŋ alir piɔ̈u thuaar acï guɔ atuëi. Akuc raan de ku raan lei, aye ke määt ke yï ka kën. Alɛɛc ba yɔ̈ɔ̈k nïn mama ku rou yïn cä muk kɛn ya bär wän ke la dhuk panda. Kën mam në dhïn de yic. Abɛ rɛ̈ɛ̈r yïn ya tïŋ cï mama diɛ̈ ku yïn thöŋ wä wä wun aŋiu. Abaŋ ë wunda yï lɛc, le Nhialic ë cä kïn ku tum wä nïn cɔ wä dhïth wur, ku ta ber kuɔl, ku lian nya ku ber athiak thïn. Caka bɛ dhïth ba dhuk piny ku ba bɛ dhuëëc, ke yïn cä wan, yïn ya döny ye cï lëc ë dhuk. Baŋ ë ɣac cɔɔl ku le nɔm la piɔ̈u yum, Elizabeth, yan ë Maria le bil, an ë bɛ la tak wil ka burɔ ku ban ke ma. Piath dun ya kɔɔr ke thiëëc ë Nhialic aben kony. Cï man cien ayen abaŋ cien wär jaŋ nɔm cieŋ. Ku acie ber yuɔɔm ë kë lueel akor ku mit. Athɔŋ cök ë lëk të ciɛm yek, abaŋ ë lac jɔt yen nɔm an cï piɔ̈u däŋ. Alɔc abaŋ ë pan akɔ̈ni, bɛ̈n ë kuan ke kë yen ë wut ba gei le wun ë rɛ̈ɛ̈r bäny. Wun aa yön Manyaŋ Jɔk paan ye nhiaar cieŋ. Të cɔk käŋ bɛ riɛl arëët ke wä nyuc piny ku taku keyiic. Ka piɛth ɣɔn cuk ë gɔ̈ɔ̈r ku dɔɔr ku ku la ciɛɛŋ tueŋ, ku Nhialic wa cuɔɔr mïth kuɔ ke wä kër kɔn juëc. Kë piɛth dɔn alɔŋ thïn ë piɔ̈u de yic awɛ̈r raan bäär cïnde. Cakän raan ya duëër yïn ë yiëth ë kakum. Dɛ̈ŋ alir piɔ̈u thuaar acï guɔ atuëi. Akuc raan de ku raan lei, aye ke määt ke yï ka kën. Alɛɛc ba yɔ̈ɔ̈k nïn mama ku rou yïn cä muk kɛn ya bär wän ke la dhuk panda. Kën mam në dhïn de yic. Abɛ rɛ̈ɛ̈r yïn ya tïŋ cï mama diɛ̈ ku yïn thöŋ wä wä wun aŋiu. Abaŋ ë wunda yï lɛc, le Nhialic ë cä kïn ku tum wä nïn cɔ wä dhïth wur, ku ta ber kuɔl, ku lian nya ku ber athiak thïn. Caka bɛ dhïth ba dhuk piny ku ba bɛ dhuëëc, ke yïn cä wan, yïn ya döny ye cï lëc ë dhuk. Baŋ ë ɣac cɔɔl ku le nɔm la piɔ̈u yum, Elizabeth, yan ë Maria le bil, an ë bɛ la tak wil ka burɔ ku ban ke mäth leec. Kë piath dun ya kɔɔr ke thiëëc ë Nhialic aben kony. Cï man cien ayen abaŋ cien wär jaŋ nɔm cieŋ. Ku acie ber yuɔɔm ë kë lueel akor ku mit. Athɔŋ cök ë lëk të ciɛm yek, abaŋ ë lac jɔt yen nɔm an cï piɔ̈u däŋ. Alɔc abaŋ ë pan akɔ̈ni, bɛ̈n ë kuan de kë yen ë wut ba gei le wun ë rɛ̈ɛ̈r bäny. Wun aa yön Manyaŋ Jɔk paan ye nhiaar cieŋ. Të cɔk käŋ bɛ riɛl arëët ke wä nyuc piny ku taku keyiic. Ka piɛth ɣɔn cuk ë gɔ̈ɔ̈r ku dɔɔr ku ku la ciɛɛŋ tueŋ, ku Nhialic wa cuɔɔr mïth kuɔ ke wä kër kɔn juëc. Kë piɛth dɔn alɔŋ thïn ë piɔ̈u de yic awɛ̈r raan bäär cïnde. Cakän raan ya duëër yïn ë yiëth ë kakum. Dɛ̈ŋ alir piɔ̈u thuaar acï guɔ atuëi. Akuc raan de ku raan lei, aye ke määt ke yï ka kën. Alɛɛc ba yɔ̈ɔ̈k nïn mama ku rou yïn cä muk kɛn ya bär wän ke la dhuk panda. Kën mam në dhïn de yic. Abɛ rɛ̈ɛ̈r yïn ya tïŋ cï mama diɛ̈ ku yïn thöŋ wä wä wun aŋiu. Abaŋ ë wunda yï lɛc, le Nhialic ë cä kïn ku tum wä nïn cɔ wä dhïth wur, ku ta ber kuɔl, ku lian nya ku ber athiak thïn. Caka bɛ dhïth ba dhuk piny ku ba bɛ dhuëëc, ke yïn cä wan, yïn ya döny ye cï lëc ë dhuk. Baŋ ë ɣac cɔɔl ku le nɔm la piɔ̈u yum, Elizabeth, yan ë Maria le bil, an ë bɛ la tak wil ka burɔ ku ban ke mäth. Kë piath dun ya kɔɔr ke thiëëc ë Nhialic aben Luɛt ë ciɛm ye, abaŋ ë lac jɔt yen nɔm an cï piɔ̈u daŋ. Alɔc abaŋ ë pan akɔ̈ndït, mɛnh kuan de kë yen ë wut ba gei le, wun ë rɛ̈ɛ̈r bäny. Wun aa yen Manyaŋ Jɔk paan ye nhiaar cieŋ. Të cɔk käŋ bɛ riɛl arït ke wä nyuc piny ku taku keek. Ka piɛth ɣɔn cuk ë gɔ̈ɔ̈r ku dɔɔr ku ku la ciɛɛŋ tueŋ, ku Nhialic wä cuɔɔr mïth kuɔ ke wä pïïr kɔn cït. Kë piɛth tɔ̈ na lɔŋ thïn ë piɔ̈ɔ̈th në yic awär raan bäär cieŋde. Cak raan ya tueŋ yïn aye ke ka koom. Rɛ̈ŋ alir piɔ̈u dhuaar acïn ku wä tueŋ. Akuc raan de ku raan lei, aye ke määt ke ye ka kën. Alɛɛc ba yɔ̈ɔ̈k nïn mama ku rou yïn cä muk kɛn ya ba ruɔ̈n thil adhuk panda. Kïn mam në dhïn de yic. Abɛ rɛm yïn ya tïŋ cï mama diɛ̈ ku yïn töŋ wä wä wun aŋeu. Abaŋ wunda yï lɛɛc, de Nhialic ë cä kïn ku dum wä nïn cɔk wä dhil wur, ku ta ber kuɔl, ku yan yak ku ber athiak thïn. Cak abɛ dhil ba dhuk piny ku ba bɛ dhuëëc, ke yïn ca wan, yïn ya de dhiëc cï lei ë thok. Baŋ ë ɣac cɔɔl ku le anɔm la piɔ̈u yum, Elizabeth, yan ë Maria le dhil, an ë bɛ la tak wël ka buro ku ban ke määth leec. Nyan Athany Ageer, nyan Mariar Bil, man Aŋeth Mapiɔ̈u Malual. Anhiar wut, anhiar wut, anhiar wut, aber guɔl aba la thïn ke yen ye pandiɔ̈. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Anhiar wut, anhiar wut, aber guɔl aca la thïn ke yen ye pandiɔ̈. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Lor biar aguro tiɔm arɔn lual col ë jɔk aŋoe kuaden makuëi. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Lual juɔr jɔk tien rɛŋ ma ju buɔl awuɔk ma cur le ke raan dït. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Col ë dai adiɛ nyan deŋ ɣer juk ke kony diaar thïn. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Thïn bɛ tim mayo, tik anhiar kuat ajiɛ tɔŋ bula tim cal ke nyan jur guen. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Anyi wa jɔl, anyi wa thïn Nhialic apɛi mony cït. Anyi kï yɔ ja cieŋ wun kɔl e kunhiɛr wun kɔl thiɔ̈k kunhiɛr wun kɔl dem kunhiɛr wun. Ajɔl aguro maluarɔu. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Ajɔl wun awëŋ lei. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan wun liɛp. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan ajiɛi bor. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan abɛn ke nyɔk. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Anhiar wut, anhiar wut, anhiar wut, aber guɔl aba la thïn ke yen ye pandiɔ̈. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Anhiar wut, anhiar wut, aber guɔl aca la thïn ke yen ye pandiɔ̈. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Lor biar aguro tiɔm arɔn lual col ë jɔk aŋoe kuaden makuëi. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Lual juɔr jɔk tien rɛŋ ma ju buɔl awuɔk ma cur le ke raan dït. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Col ë dai adiɛ nyan deŋ ɣer juk ke kony diaar thïn. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Thïn bɛ tim mayo, tik anhiar kuat ajiɛ tɔŋ bula tim cal ke nyan jur guen. Ajïr ë wun ya ca lor ke ye pan akuɔl. Anyi wa jɔl, anyi wa thïn Nhialic apɛi mony cït. Anyi kï yɔ ja cieŋ wun kɔl e kunhiɛr wun kɔl thiɔ̈k kunhiɛr wun kɔl dem kunhiɛr wun. Ajɔl aguro maluarɔu. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Ajɔl wun awëŋ lei. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan wun liɛp. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan ajiɛi bor. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan abɛn ke nyɔk. Aja ka ke ja wala dhiɔm ya ke ja wenyin. thïn ke yen ye paandiɛ̈. Lor Biar Agur Tiɔm Arɔn Lual Col ë Jɔk Aŋoi Kuaden Makuëi. Lual Cuɔr Jɔk Tiɛn Rɛŋ Majuk Buɔl Awuɔk Macur le ke raan dït. Col ë Dai Adiɛny nyan Deŋ Ɣer Juk ke kony diäär thïn. Thïn ë tim ayo, dik anhiar guada jɛ tɔŋ bul atim cal ke nyan jur guel. Anyi wa jɔl, anyi wa dhil Nhialic abɛ̈ny mony jïti. Anyi kë yɔc ja cieŋ wun kɔl e kun nhiɛɛr wun kɔl dhiɔ̈ŋ, kun nhiɛɛr wun kɔl dem, kun nhiɛɛr wun. Ajɔl Aguro Malual Rɔu. Ajɔl ke bï jɛ wɔ la dhiɔ̈ŋ ya ke ja wenyin. Ajɔl wun a wëŋ lei. Ajɔl ke bï jɛ wɔ la dhiɔ̈ŋ ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan wun liɛɛr. Ajɔl ke bï jɛ wɔ la dhiɔ̈ŋ ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan Ajiɛi Bor. Ajɔl ke bï jɛ wɔ la dhiɔ̈ŋ ya ke ja wenyin. Mɛnh nyan Abɛŋ Kenyɔk. Ajɔl ke bï jɛ wɔ la dhiɔ̈ŋ ya ke ja wenyin. Ëc bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n në ye të cït tënë, rin cï ka bä ke lueel, ɣɛn an cɔl aya Ruŋ Aliɛɛr, Alian ë Burju, Aber Kuɔl. Ɣɛn aya bɛ̈n cï thiaak, Alian ya, cï wut aca beric, yen ënë cakë piŋ ë diëtic. An cï thiaak Bakei. Bakei kɛn an cï thiaak, Bakei, an cï thiaak Bakei, an cï thiaak raan cɔl Mapiɔ̈u Malual Rɔu. Yen ënë cakë piŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen wek kɔc kuɔ ca wek bï göök, ku ba wek del göök ma, cä ɣɛn ke raan kut kɔc nïn në ye ɣöl, në ɣöl në ye köölë. Ënë kë ca tïŋ tënë. So, kë kaar ba kɔn lueel tueŋ ë Nhialic yen ka ca leec, në ye kööl cït kööl cï wɔ kony në ye kööl ëtënë, ku cakë bɛ̈n. Kɔc cï cɔl rac ku cï piŋ, ku kɔc kïn bɛ̈n, kïn nɛn lëu jam dït bɛ̈n të cït ëtënë, Nhialic kenë keek, piɔ̈ɔ̈thken atɔ̈ kenë wɔɔk. Yen ala ba lueel ke ɣɛn an, aya ruk lueel ɛn, malec, nɔn raan kën dïïr, ku raan ca dïïr, because yen nɔm sometime lë bï a confused. So na ca yïn, ca yï wei nyin tënë ca lë ba yïn tïŋ, because nɔm kïn en a switch. So na ca yïn wan kïn kën yuɔ̈u yï raan, kën yuɔ̈u ka cie because man yïn ɣɔn ca yï nhiar yan ba bɛ̈n through wun mïth ke yic. Ee këde ka ca nɔm, cïn nɔm a confuse kën ka juëc tëthiin, so my apology. Ënɔŋ week, yen kek lë ba kɔn lueel tueŋ ke ɛn ɛn. Kë lë ba lueel can kɔc cɔɔl në ye kööl ke ɛn aya ruk can an ke cɔl kɔc, buk piɔ̈ɔ̈th bï miɛt. Wɔ mïth, ku jɔl a ɛn, because mïth ajam lë 50 birthday very important pan kawaja. That thing buk luɔi celebrate kenë babada. Ku buk bï miɛt kenë kɔc kɔ̈k, wɔ lueel yen apiɛth arëët. Ku jal nhiaar yadë because anɔŋ këdiɛ̈n tɔ̈ ye kɔ̈u. So këdiɛ̈n tɔ̈ ye kɔ̈u tɛ̈n cä ke piŋ ë diɛɛr yic, cän acïn këdiɛ̈n ban en lueel thïn. Guɔ jäl këdï yï kër, cän kër wään muth ayïn këdu yï thïn. So kër mïth acan këdiɛ̈n ca yï thïn. So kë can wɔ jal cɔl në kööl ë buk Nhialic buk bï dhuɔ̈k lɛɛi në 50 years cï wun aŋɛ̈t ke dëër. Ku buk dhiac ke läŋ ku ya ke can bï run kɔ̈k bï ke dhiac ke dëër keek. Run kɔ̈k tɔ̈ në yenɔm tueŋ, can aye Nhialic lueel kë dëër paan piny, aye dëër paan nhial. So buk Nhialic buk bï cɔɔl në ye kööl bul ku buk leec, ku luel ku le run cak ke yen Mapiɔ̈u Malual në ye kööl run ke thiërdhïc. Alec wɔ ke yïn, ku bɛ run kɔ̈k bɛ ke bɛ dhiëër en. Ee kënë en ke cal ɛn wek kɔc kuɔ, ënyiɛn there's a lot of things in the community. Ka juëc röt looi, ku cï man bï wɔ, ku të wɔ ke wɔ ya liɛl man ë cïn lueel cä bɛ repeat, but ee kë cï rɔt juiir run thɛɛr. Ee cie kaar panda, but na cuk bɛ̈n, ke wɔ ye rom, ke wɔ ye rom në ye kööl, ke lueel na jɔl a rom kïn luny, cï ka yï rom ke looi. So, yen ka cuk wɔ kë cɔl ye birthday cu ya celebrate. Ee ya kërë mïth, but ee ya kërë raan ëbɛ̈n nɔŋ paan tɔ̈ wɔ thïn. So, kënë abï tɔ̈ ya. Wek cä ke leec wedhie, especially mïth acä ke lec arëët dït. My kids, ajuɛɛr piɛth cï gam, because cie yï cieŋ, ke yen acïn të yan ë gak thïn, because ke ka paanë acï cïn të yïn ë gɔl. Ku ka kuɔ bɛ̈n aa ke loi ke back home, min bï wɔ ke tënë min thiëëk wɔ röt. So acïn purtha piɛth ca yök ɛn an ɛn, ban ɛn wala thank you wun aŋiɛn. Na wäär cï kën bɛ̈n ka jal en jal, can këdï jal yï thïn kënë aluel këdï atɔ̈ në kënë kɔ̈k. So Nhialic ala ba lɛc, ku ala ba lɛc wek në ye kööl wun aŋiɛn alɛc. Cï man diɛɛr ca kek piŋ. So, wun aŋiɛn, thank you so much. So kënë yen ke këdiɛ̈n lë ba jal ye kakë kɔɔr, because wun aŋiɛn thïn thiëëk wɔ röt wɔ naŋ 26 years, aku wɔ cam paanda, agut cï man ka thiëc Nhialic cï ke yiëk wɔ tɔ̈ në an, cakë luel në dït. Ee kënë wek kɔc kuɔ, ee kënë yen ke këdiɛ̈n tɔ̈, because acïn dhil ya jai yök. Ba na luel a thank you, because raan aye leec ke pïïr ago piŋ. Ee këdï nhiaarden cï looi. Ee kënë yen ke këdiɛ̈n, because wun aŋiɛn thïn, thiëëk wɔ röt ke wɔ ye couple, because aca piŋ në dït. Wɔ ke gɔ̈k në la tɛ̈k thii, wën yen wun aŋiɛn. So, ŋɛɛ ye ŋɛɛ gär ku gär ŋɛɛ, abï këda bï jal tuɔɔm bï thok jal akac. So, bï jiëë ŋɛ̈t ya jiëë, yen ke jal bï ya baai në ye köölë. So, ee kënë, ku lok thïn, abut ë but dhaman cït kënë but dheer. Ee kënë ka yen jal lueel, an, jal lueel ku luɛl wek kɔc kuɔ, ku ke ɛn cieŋ, ku kɔc kuɔ acï ke cieŋ, ku raan ruääi kënë ɛn acï cieŋ. Ee kënë guɔ jal ba jal lɛ̈k kënë dï. Koth acïn acï raan ë jal jal min jal lɔ ka kuc ɣɔɔr, ca jal, ke jal lɔ so piɛth buku, can piny nɔm kɔ̈k wa cä ye wëë abï jal, but piny nɔm en ë jal dhamandɛ. But na kën ye le raan ku lol kɔ̈k wa ke piɛth dhïn, ka cï raan ë cï lëu bï nyic. Alan dhun töör man kën tääu ë kɔ̈k acïn raan piɛth lëu bï nyic na cï ŋic, na piɛth ɣöör. But na jal jal tääu, ku jël kɔ̈k ku bï tïŋ ë cïn ciëŋ yen ka cï ke luel ka lan piɛth. So, alan ë cɔl Mapiɔ̈u aca tääu në ye kööl ku ba jäl ë week, ku luɛɛl ë yen Mapiɔ̈u Malual apiɛth. Ee raan piɛth. So, aca cieŋ në ye kööl wek kɔc kuɔ. Ee kënë en ka lë ba lɛ̈k week, ku ka lɛ̈kde, en ka lë ba lueel, ba mar kën week, ku buk rɔm kën birthday de, në ka piɛth cï looi ënɔŋ ɛn. Raan ke piɔ̈u yum ënɔŋ ɛn. So thank you, wun aŋiɛn Mapiɔ̈u. So ca wek bï göök, ca mïth bï göök, pan anyiɛɛn cï jam arëët, kuan ka juëc lë ba ke ba ke luɛl keek. Ku aba ke muut thok ëtɛ̈ɛ̈n, kɔc paandiɛ, ë ke ye ba ke ya ca ke leec, tɔ̈ bɛ̈r tit ke thïn tɛ̈ɛ̈n kenë family de, because ku jël anyïïr aya Bol atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku ja Gut Manyɔk, ku kama kɔc kɔ̈k kën bɛ̈n, a paandiɛ në dhiëth thiɛk ɛn thïn. Kɔc paanda aca ke leec tɛ̈ɛ̈n an, aya ruk. Tënë dhiëth ɛn thïn, të cï cɔɔi Gurjur, aa tök kenë ɛn na kööl ku wɛɛr. Nhialic kenë keek, paanda Alian ca leec yadë, tɔ̈ yen tök kenë ɛn, ku tɔ̈ tök kenë ye kööl në wala kenë ɛn. Ca la nɔŋ ka cï röt looi ka leec ke kääc, ku buk kënë buk rɔm kenë keek. So Nhialic kenë week, week kɔc paanda. Ba dek ka la tueŋ na lɛɛcdiɛ, ke ɛn aya ruk cɔl kan kɔc cɔl në ye köölë. Ca luel në wek ke Nhialic yen ke ka leec tueŋ, ba raan rou ba leec ke ɛn aya ruk. Aca luel ka juëc atɔ̈ në ye birthday kɔ̈u wek kɔc kuɔ. Raan yen ba leec raan cɔl Akol Thiɔ̈ŋ Biaar. Akol Thiɔ̈ŋ Biaar, Akol Thiɔ̈ŋ Biaar Akol. Ë man ya, ë wun Yar Akol. Yen ala ba leec ke ɛn an aya ruk because raan cï bɛ̈i paan kawaja, ë raan piɛth arëët ë dïïtë. So, ba ka ku ba ke bï looi, anɔŋ din tɔ̈ bï tääu alë, din ë din Anyin Thui, cïn Akol Thiɔ̈ŋ cïn ë lɛc nɔm kën tiŋde, gɔm din Amɔɔr, ke man Yar Akol. Because raan cï bɛ̈i paan kawaja ba ka piɛth ku ba ke bï looi, abï aya ruk bï birthday monyde bï looi në ye köölë, na cie yen adë ke ke looi. So, ë ca kɔ̈k ke kën ke ca ke looi. Kënë wek kɔc kuɔ, alɛc cä nen Akol Thiɔ̈ŋ Biaar, Nhialic kenë yen. Raan number two ba leec yadë, ë raan cɔl Joseph Loka Gayau. Abël kɔ̈k bï ka bï gäi yöŋ ɛn aya ruk yen Joseph la, këde Loka yen ë leec. Joseph Loka Gayau ke an leec në wenïïm në ye kööl. Thuɔmda ye cï dɛ̈ rakï luny wur ku ke bï yic thuk ë 1-1. Go Akol Biaar go lɔ nɔŋ ënɔn akɔ̈u, go raan ë kɔɔr ben tikit, bï them go puɔ̈l ku them tikitda. So, flight da këde approval da thok yic wɔ tënë nhial. Kënë alɛc ɛn Joseph Loka Gayau në ye köölë. Yen kɛn luel në ye kööl ku luɛl ɛn anɔŋ ka juëc tɔ̈ në ye birthday ë kɔ̈u, ke cïn tëdiɛ̈n yan ke kɔɔr ban ke luɛl thïn. Ee kënë wek kɔc kuɔ, Alɛɛc ë Joseph Loka, ku jɔl a kɔc ke ɣa ke looi ɣɔn en tɛ̈ kɔc bɛ̈n tënë kɔc, kɔc tui pom, kɔc tɛm tïkï, aake cï luɔi dït awai cïk looi. So, kɔc ëbɛ̈n në state yic, aca ke leec ënhial, ku aca ke kueen, acan ke wɔ ba dhuk thïn wek kɔc kɔ̈k. Kë yen ye kë piɛth thok në ye kënë yen ke kënë ca lueel, because ye raan cɔl Mabiɛ̈r Malual aya last, ca last inside, acï ca cak last, bï ke inside yen ka ya last, inside yen ka ya last, aca piŋ an yen ë dhiëlic. Yen akoor, ku yen aca lë ba lueel, ku kë tɔ̈ në inside abäär nɔŋ ɛn. Because ë kɔc boom apiɛth, ca piŋ në dït, ku dït abï dɛ ke dhuk piny ëtök ënɔɔnë la, na ye raan kïn ɛn piŋ abï piŋ. Aliu piŋ thuaar, ku ka cie këde riɛn ë lɛɛi nɔm can ye wun mïth cɛ. A truth ke kan abï ke ka luel keek, bï ke lɛ̈k Nhialic, ago dhiit run ken kök ba bɛ̈n. Yen aliu piŋ thuaar, ë kɔc boom apiɛth, cak aa cï miɔ̈u. Or yïn ë ka yuac yïn ala ba ya raan ë kööldä, ee kënë yen ke kë tɔ̈ behind, ënɔŋ en wun aŋeth Mapiɔ̈u. Ku en ke jän ë cuk tïïk wën ë yen run ke 23 cak tïïk nɔŋ en. Alit piɔ̈u kɔc boom, ku anhiaar raan, raan ale ku jël aa raande, aye ke nhiaar kedhie, cak ke piŋ aliɛt dït ë wek kɔc kuɔ. Mama Jackie, sorry, ka tïŋ wën paani cï guɔl abɛ̈n raan. Mama Ja, ke yen ee Cleo, thank you so much. Ke flowers yak tïŋ kɔc cïn tënë yen ke luui ɣɔn dak lɔ bï bam paani bï nɔk thok, ke ca yic. Ku lueel ëlä, because yen abï ke mum ya, të leer kɔc ɣɔlec. So thank you, Mama Manager. Ee manager, Aŋanya. So lë ba cɔl mama dië, mama dië. So kënë kë cï looi nɔŋ ɛn, wek kɔc kuɔ. So ɛn am cï kɔc cɔl buɔt arëët dït, ku ka ba looi ka ba cɔl short, kɔc cï ala guur ke diɛt cïn nhial ka ke lec. Man Magai Mayak ë tiɛŋ muɔcdië. So yen ka nɔŋ bïn cï guur ɛn ku jël a Man Mawun ë Deŋ Gäräŋ Lual ë tïŋ wän ma. Din tök akën puɔl alä, ku na la yen puɔk abä mar piny, can acï bɛ dhil dɔl abɛ̈n alä, yen aa yɛn Mabiöör Aluɔɔŋ. Ee tïŋ ë Deŋ Därwei Rɛɛŋ, ee family friend, ku acä wek ë sukar yal, can nyan kɛ, can dit ë yök ɛn këde yic. Ë telephone yic guɔ dit guɔ play, guɔ dit guɔ nhiaar arëët ë dïïtë. Adïn aba bɛ piŋ alë kën arëk acuk nhiaar. Ë ka ke puk time alɔ. So, kɔc juëc na, kɔc juëc cak ke cɔɔl mɛ̈th cä. Ku jël a family friend. Cä nɔŋ mɛ̈th ku family friend. Ku jël a the kid, cï mïth ke invite, because there's a lot of kids here. Anhiaar wun aŋeth. So, yen abuk yen purtha alë buk ke cam mit piɔ̈ɔ̈th ago ke cï board. Dhaman ë lɔ̈ŋ an, cän an ke dhaman tek, cän yen an ke raan bï këde lueel yeŋö loi rɔt, aca ke leec. Meth cï aca ke leec arëët ë dïïtë, kɔc yï ke kɔc ke nɛn të wën, ku jël a family friend, because yen aya tek ril nɔŋ meth ku family friend. So kɔc friend tɔ̈, atɔ̈ abɛ̈n. Community cï bɛ̈n in large, yen aca leec ya dɛ̈t rëët dïïtë, Nhialic kenë week. Kamaan cï bɛ̈n ku ka kën ke yök, ka ruɛɛi kën aya ruk yam apiɛm aba, aca ke leec arëët dïïtë, atɛ̈n cï ke yen wɔɔk. Ke ale ke ya tïŋ Pakke wala ya tïŋ Aliɛn, ku cï bɛ̈n ye kööl, ka ca ke leec na kën ke ca yök, can kamaan atɔ̈ we yït në ka ca ke ba kueen arëët. So wek kɔc kuɔ, ɛn cï bɛ̈n arëët bɛ̈n rɛ̈ɛ̈r raan ba cɔɔl ëmanë, na nɔŋ de can ëman ba ja bɛ̈n lɔ täm cu yen aŋɛn Mapiɔ̈u. Bï speech de mïth akëcken, bï lueel, bï lɛ̈k mïth akëc, bï lɛ̈k week, ku ben ba waden, ben en bï luɛɛl bɛ̈ɛ̈r, because yen ka bï lueel acï raan bï lueel. So, do you need a song again? Do you need any particular song? Okay. All right. Baraŋ na tɔc, yen ke kaai de yen aŋɛ. Abï miäk ke na bï kueen. Na cï ke wï lueel, because wɛ̈t ë time kaŋ yen bï bɛ̈n piny, yen ke kaai, yen ke raan ruɔn ni wan Mapiɔ̈u Malual wërëkic. Because yen ayuku wërëkic. Welcome, my girls. Yeah. So, all right. Guguan Adol Bar, Guguan Galang et ko. Ë nickname yen wɔ ke cɔl Guguan Adol kan. Yen ke Guguan Mapiɔ̈u Malual, yen ke ba ɣer cök. Adhina cï kuur. Ë nyan Abɛ̈ŋ Nyɔk, bäär en ke lɔ bï cök, ka bï Mabiɔŋ Malual. Ayï Mabiɔŋ ke ka yïn Malual Rɔu, bä. Raan kɔc yööt atënë, ke ye yan. Okay, ku jɔ wun rɔ̈ɔ̈diɛ̈ Malual Rɔu. Oh, be careful. Okay, jɔl a muɔ̈ɔ̈diɛ̈, nyan Aŋakuei nyan Dek nɔm. Du Mapiɔ̈u. Nyan Dek nɔm bä, yïn ke mama Dek nɔm. So, kakë kek aa ye ka thiëc cï Nhialic ke bless na wɔɔk, ke wɔ ye kɔc Mapiɔ̈u. Yen aba yen Aŋeth. Aŋeth, welcome. Hello. Ɣɛn cɔl Aŋeth, Aŋeth Mabiɔŋ Malual. I'm the oldest. Seven. Keep going. Sorry, but I'm gonna speak in English. So that's better. Go on. First of all, thank you everyone for coming and celebrating our dad's 50th birthday. Really appreciate it. All the friends, all the family, everyone. Happy birthday, Baba. Come. Yeah, happy birthday, Baba. I'm speaking on behalf of all your kids and your wife to say that you're probably the greatest man that we've ever known, and every day we're more and more blessed that you're our father. You've instilled in us so many great values and morals that we honestly wouldn't be the women that we are, the men that we are, if it wasn't for you and everything that you've ingrained in us since we were younger. So we're very happy that you made it to the big 50, especially growing up the way that you did and having to fight for a life you never thought you were going to have. It's very impressive to make it to this age. And yeah, we love you. We're proud of you, and just the best dad ever. Hey, You guys need to come around that. Come here, one Monday. Come here. Yeah. Come, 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 come. Raan töŋ duɔ̈ɔ̈c jam. Yeah, no, that's the only speech. So they're gonna say, "Happy birthday, Dad." So happy birthday. Happy birthday, Baba. Happy birthday, Baba. Have a great one. Have a blessed one. More life. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, man. Happy birthday. Thank you, Kate. Wek aca ke leec, ke la nyuc piny. So, yen ka our speech kënë wek kɔc kuɔ. Yeah, because sometimes, na ca ye mar piny bɛ̈n ku kën, like, particular, like, nyïïr ke panda Alian, ken ke ca mar ram ke Alian ëbɛ̈n, kan ë nɔm diëk ye luel, like, ka nyïïr luel, but cït ke ca mar ke Alian ëbɛ̈n. So, nyïïr ke panda Alian cï kɔc ke nɛn, ku nyïïr ke panda Burju, wek aca ke leec. Huh? Okay. All right. Ë kënë wek kɔc kuɔ yen ke këde cɔl wɔ wek në man ka buk share ënɔŋ wek, wɔ bï dhil jäl abï wɔ puɔl, na nɔŋ ke bï jäl, ke ca nɔŋ ke bï bɛ̈n next, ku wɔ bï lɔ bï wɔ puɔl. Yïn ayuen tɔ̈ dïda. So, wek aca ke, huh? Yeah. So, Nelly Kenwek, thank you, and happy birthday, my love. Yeah. So, anɔŋ kë bɛ̈n, kë looi, so, yen ka ya la gam jam tɛ̈n, ma. Yeah. Hello, everyone. My name is Adhieu. I'm the third child. I want to say thank you to my father for being the best father on this earth, for blessing us sincerely, all seven of us. It's been a long 50 years of your life, but you've made every year count. Thank you for being here, and we're here to celebrate Mapiang Olaro, my father. Woo! Thank you, Nyana Kim Cool. En ke Nyana Bɛ̈n kënë. So, tɔ̈ dït, këde jɔl nɔŋ kë tit kuman. So, kuec, yeah, ready then. So, wek cak bï cɔl buɔɔr, because këna bï dɔc këde bï cɔl for the birthday. Yen ke tënë Mapiɔu paan Australia. Bɛ̈ny piɛth ye kɔc rin ke wut. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny. Yïn cï Nhialic thiɛɛi yï luɔi piɛth yïn wun luɔi. Ye de cɔl Alian Alaŋ Nhialic Juɔk Mapiɔu run bɛ̈nydït mɔ̈ wɔ ku ŋoot ke lui wɔ. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny. Yïn cï Nhialic thiɛɛi yï luɔi piɛth yïn wun luɔi. Mɛ̈th ke wo laŋ ya Nhialic muk Mapiɔu wei bɛ̈nydït mɔ̈ wɔ ku ŋoot ke lui wɔ. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny, yïn cï Nhialic Nhialic thiëëc yï luɔi piɛth yïn wundu luɔi. Piɛth ë cɔl Alian Alaŋ, Nhialic Juak Mabiau run bɛ̈nydït mɔ̈u wɔ ku kun ŋoot ke lui wɔ. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny, yïn cï Nhialic thiëëc yï luɔi piɛth yïn wundu luɔi. Wɔ mɛ̈th ke wo laŋ ya Nhialic muk Mabiau wei bɛ̈nydït mɔ̈u wɔ ku kun ŋoot ke lui wɔ. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny, yïn cï Nhialic thiëëc yï luɔi piɛth yïn wundu luɔi. Wun bï na kɔc ë pan piɛth, wun bɛ̈ny cï ŋic dhiëëth, wun bɛ̈ny cï kɔc ke yiic, wun bɛ̈ny ë wën ŋic yök, bɛ̈ny cï raan bɛ̈n ë nyin tiit ë kɔc ke lɔŋ yiic ku röör. Wun bï na kɔc ë pan piɛth, wun bɛ̈ny cï ŋic dhiëëth, wun bɛ̈ny cï kɔc ke yiic, wun bɛ̈ny ë wën ŋic yök, bɛ̈ny cï raan bɛ̈n ë nyin tiit ë kɔc ke lɔŋ yiic ku röör. Wun bï na kɔc ë pan piɛth, wun bɛ̈ny cï ŋic dhiëëth, wun bɛ̈ny cï kɔc ke yiic, wun bɛ̈ny ë wën ŋic yök, bɛ̈ny cï raan bɛ̈n ë nyin tiit ë kɔc ke lɔŋ yiic ku röör. Tïŋ bäny baai Mabiau Malual, mɛnh wun Jale Alian wulɔŋ Pakeer. Bäny baai Mabiau Malual, mɛnh wun Jale Alian wulɔŋ Pakeer. Ee mɛnh wut tääu ye nɔm ku nyan adhuëŋ ye cuk, man aŋɛnh Mabiau ayen ruth anyake, ke ye nyan Burju baai Alian Jale. Jiëëŋ cï thathka, acïn bɛ̈ny lëu piath, acïn tïŋ adhuëŋ ye cuk. Wundït ca wurir Alian cï bï rɛ̈ɛ̈r thou në yï kɔ̈u. Muany Alian ŋot ë lueth raan buɔɔt ë ka luel yï. Yen ke tɔ̈n Mabiau paan Australia. Bɛ̈ny piɛth ye kɔc rin ke wut. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny. Yïn cï Nhialic thiëëc yï luɔi piɛth yïn wundu luɔi. Piɛth ë cɔl Alian Alaŋ, Nhialic Juak Mabiau run bɛ̈nydït mɔ̈u wɔ ku kun ŋoot ke lui wɔ. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny, yïn cï Nhialic thiëëc yï luɔi piɛth yïn wundu luɔi. Wɔ mɛ̈th ke wo laŋ ya Nhialic muk Mabiau wei bɛ̈nydït mɔ̈u wɔ ku kun ŋoot ke lui wɔ. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny, yïn cï Nhialic thiëëc yï luɔi piɛth yïn wundu luɔi. Piɛth ë cɔl Alian Alaŋ, Nhialic Juak Mabiau run bɛ̈nydït mɔ̈u wɔ ku kun ŋoot ke lui wɔ. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny, yïn cï Nhialic thiëëc yï luɔi piɛth yïn wundu luɔi. Wɔ mɛ̈th ke wo laŋ ya Nhialic muk Mabiau wei bɛ̈nydït mɔ̈u wɔ ku kun ŋoot ke lui wɔ. Yïn nhiar wut Alian bɛ̈ny, yïn cï Nhialic thiëëc yï luɔi piɛth yïn wundu luɔi. Ee lɔ̈ŋku, bɛ̈ny piŋ lɔ̈ŋda. Ee kööl piɛth lɔ yum Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r lɔ̈ŋ wun Mabiau Malual Nhialic pïïr. Kööl piɛth cïn ë ɣɛɛr, piɛth cïn ë ŋïny, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, run ke thiëc cï ke dööt. Yen cɔl kun ye mɛnh Nhialic pïïr run tɔ̈ yen nɔm tueŋ, Bɛ̈nydït, ba kek thieei. Ye ke ŋa cɔl wɔ kï Nhialic pïïr ba thieei, Bɛ̈nydït paannhial piny bï aa kë nyuɔ̈th nhiɛɛr ë piɔ̈nde Bɛ̈nydït. Agut kɔc cie juëër mïth ke man cie juëër ku jël adun man cie juëër Bɛ̈nydït. Acɔl wɔ ke yïn ba thieeidu, ku tɔ̈ kënë ke Nhialic pïïr, ku bï nhiɛɛr piɔ̈në bï aa tɔ̈ ku bï tɔ̈ athɛɛr rɔt dɛ ku yïn buk leec, rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen we akuɔc ca bɛ̈n we nyïïr, just make it two. Okay. Kalath kë bï rɔt looi, yïn ka bï jäl. But guys, come down here. You guys have to sing happy birthday to your daddy. So, ke ka pai, ke tɛ̈n mïth, ke yen ka nhiaar ku ya ke reen. Can abï döŋ ŋadï. So come around here. Lak, Malual bat. Who got good boys? Juko, Juko. Eŋa bï happy birthday. Abï, abï. We need someone to sing the song and then the family can join. Okay, jal, jake rum yet cien. Na ye ready ke luɛl ke. One, two, three. Happy Lak around the cake, cuɔrkë. Cuɔrkë ciëën. Cuɔrkë ciëën bï ke thuur, ë? Kala. Cuɔrkë ciëën, cuɔrkë ciëën. Ayen, ayen. Alo, alo, alo. Alo, alo, ayen. Alo, gɛm moc thok. Ŋɛk ke monyde we, wel ka adë. Liɛ wei. Liɛ wei. Liɛ wei, ɛndɛ. Liɛ wei. Liɛ wei. Liɛ wei. Ɛndɛ. Thank you. It's Mataka on the beat. Hey, and thank you, wek cuk leec. Dɛ ba lueel ya, dɛ ya jamana, kursi dït aa kɔc daar. So, wek diäär ka Aliɛɛr, cä ku ba kamaan tën, can kënë ye këduɔ̈n. So, you guys, let your guests sit, please. Give a seat to your guests. Let them sit down, please. Wek mïth. Hey, kid, kid. You guys who's Wun Ayan. Yïn wun Ayan, yen ke acɔl wun Ayan. Acie wun mande, wun Ayan. Ya, happy birthday. Ya. Yen. Rinkiɛ, an cɔl Mary, Mary Lako. Ɛn an cɛ jam arëët, ku anɔŋ kɔc cɛ thoŋdiɛ̈ piŋ. Taban thok ë awac. Yeah. Ee yen, acïn të dït ban lɔ thïn, kë ban lɔ thïn, Ayan Ruk ke nyandiɛ̈. Ayan Ruk athiak Kakuma. En ke tɔ̈ Kakuma tök. Agut bï wɔ bɛ̈n ë taŋ nɔ kɔc akat, ŋadä Ayan Akoor. Na tik Ayan ka jɔt jït kï cï luel alɛ cï bï lor, ku aril piɔ̈u. Yen thïn. Ku ɛn acïn të dït ca ban lɔ thïn, ɛn Mary an cɛ jam. Ë Mapiɔ̈u yen ka ba leec. Mapiɔ̈u zaman ɣɔn thiak en Ayan, wɔ tɔ̈ Kakuma. Ayï ku tïŋ alele, acï Ayan bï lor, taban Ayan abaar. Ayan acïn wun, Ayan acïn man. Na ɣɔn jɔt ɛn, Ayan Ruk, ë raan ë jam, wɔ jal jam alele yöŋu, yen ë dhuŋ thiin ë jal nyan thiin dan ë nyɔk, ku abaar. Yöŋu bï jal looi adimia. Ku kɔc ë ka Taban en acïn raan nɔŋ kë tɔ̈ kën yen. But acïku bï yök. Na tɔ̈ kërɛɛc dhuk tɛ̈n, don't worry, gam yen. Mapiɔ̈u, acïku bï tïŋ, Akoor, ku piɔ̈nde adït. Mapiɔ̈u acï wɔ muk. Mapiɔ̈u acï wɔ muk, ku acï diäär ka liɛn muk. Acïn raan bï rït jam alele dhuŋ thiinë. Ee ya raan dït wɛ̈t kɔc ëbɛ̈n, eh? Ee raan dït wɛ̈t kɔc ëbɛ̈n wään. Ë Mapiɔ̈u, na yuk yïn dhil, athic yïn cin ke thiëër, mama. Na yuk yïn nɔ athic yïn cin ke thiëër. Ku acie kë bï kɔŋ camɔ, kë cam abï jal bɛ̈n alɛ cien. Ë tök ku kënë. Ɛn an tɔ̈ paan ë cɔl Adelaide. An bɛ̈n ba ë tënë throughout. Ku an jäl, an nyic ayɔl ë wundiɛ̈ atɔ̈ ba ë tënë. Number 2, apiöt mat wën Ayan Ruk. Ayan Akoor ku piötde acïŋ kɔc ëbɛ̈n. Acïn raan cie cieŋ wɔ yic. Eeŋa cɔl Modië, you can know mama, you can know mama. Yen ke caŋ a Mapiɔ̈u. Ku wɔ proud wën Mapiɔ̈u. Acie mal, na cï raan bɛ̈n ku nyïï muk, ku mal ë cï bï tak. Kën tïŋ, kënë atɔ̈ kënë Mapiɔ̈u. Ku wɔ diäär ku alian, wɔ bï Mapiɔ̈u cam, ku abï ku mïthke abï ku cam. Wɔ cï rëëc ëbɛ̈n acï ku tak. Wek Mapiɔ̈u, ee mɛnhdan cï wɔ cieŋ. Wäär cïn mal, acïn raan bï rït jam alele mal man. Acïku cam mal töŋ Mapiɔ̈u, acïku wöör. Kë cïn Ayan thiaak. Ku Ayan ya dï mɛnhdiɛ̈, ë yen, anhiar kɔc kedhie, ku acïn raan nɔŋ ater wën yen. Ee bɛ̈n, ku yök yïn, acɔl yïn paande. Taban, mïthku abï kuk ku cam, ee yïn cï duk manë, ku yïn, Nhialic abï kuɔny kodiɛ̈. Abuɔk muk, ku abï mïthku abï kuk ku cam. Aleluya. Aleluya. Ɛn acïn kë dït ba lɔ thïn. Wël nɔm, wël nɔm, ɛn mama. Mary. Wël nɔm, mama. Ɛn, an cie jam, an cie jam arëët. Ku ë miɛt piɔ̈u, yen ka jam, jam manë. Kuan dun piɔ̈u lööny. Ëthe pïïr wäär tɔ̈ Kakuma. Mapiɔ̈u na lɔ nɔm, ku na nɔŋ kë thiin cï muk, abï ku tëë wɔɔk. Ku cakë tïŋ wäär pïïr wäär Kakuma, ë pïïr rac. Monday number 2, atɔ̈ tɛ̈n. Akur Malual ëtɛ̈ɛ̈n, atɔ̈ tɛ̈n, yen ka muk mɔ aya. Yen ka rɛ̈ɛ̈r wën yen, ku yen ka cath wën yen. Ayan ajal ayo pan ë cɔl Kakuma, ajal bɛ̈n wën yen. Yen tïŋ, agut bï thiaak, atɔ̈ yecin. Ku acïn raan ë tëë, alɛlɛ kënë, ayï lɛ ku moot diëëkï, ku moot diëëkï, aliu. Yen ke tɔ̈ en thïn, aya. Ku ɛn, an cï piɔ̈u dïr, Mapiɔ̈u, aleluya, happy birthday. Ɛn an cï bï jam arëtic, na nɔŋ raan tɔ̈, abï kë thïn teet, abï jɔl ba juath thïn alɛ. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Ca lueel wën luɛl akaŋ aa ye kek luŋ, so gift töŋ ca päl. Ee yen, bï kaman bï ruɔ̈k ku raan naŋ birthday, can bï jɔŋde, or dhiëëuke. Kek abï yen ku malaya ku bï jäl dhun nhial. So, yïn Ayaŋ Buɔl, ku jɔl a kaman, wek aa naŋ pursa kënë bäk bɛ̈n, ke mama Mary kääc, ku bäk malaya tääu, wun ku guɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Ku wun aŋeth, so, yï guɔ cɔl moc, lakin raan dït aŋeth. So we bï bɛ̈n, acan yen bu time bu cuɔ̈ɔ̈tic. Look at me. Hey. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ayen kɔc wek cuk ke leec, bɛ̈n cïn wël bɛ̈n. Na yak kɔc cï kɔc ye visit tënë, ka na ka thii kënë. Ɛn ka ye cɔl Adhiu, Adhiu Ajaŋ Wɛ̈ɛ̈r. Ɛn tiŋ Gäi Run Aliɛɛr. Wɔ kɔc kääc tënë, Mama Mary dït ë jam ënhial. Ke ye raan töŋ wɔ ke cï tënë, wɔ tɔ̈ tënë wɔ America yɛn, wɔ dhiɔk ku diäär wɔ America yɛn. So kë loi ku tënë nɛn, ee man adë ke gift aka buk bɛ̈n bï yɛn wun anɛn ayɛn. So happy birthday, happy 50th birthday wun Monday. Ee wun Monday yɛn aca guɔ la lueel wun anɛn ayɛn, ka rin ke kedhie. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Rin cän ë cɔl Mary Akur Malual, wek cak lec wek kɔc ëbɛ̈n. Ala piɔ̈u yum arëët, ku ɛn anɔŋ ka cie nuan ɛn, en ka ɛn cï tɔ̈ kɔc cie piɛth. So ɛn ke man yɛn aca piŋ nhial. So yen abï birthday wun Monday. Ka käŋ aa ka bɛ̈n yïn muɔl ala yïn ya cï ke yïn. Käŋ acï Mary ka lueel acïn kë bɛ̈r ba lueel, acie mɔny wän tak röör bɛ̈r kënë. Aye cɔl ruk ba lɔŋ na. So na yɔ̈ɔ̈k, a cɔl ruk ke dun wek ca wuɔ̈c yen ke yen ke. Na luel ma piɔ̈u ba lual yen ka. So ruk kënë, ee monyda duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th ayum arëët. Ee cuk kaŋ rɛɛc, ku ka cuk bï bɛ jäl nhial, të bïn raan rɛɛc bï kën kaŋ la tueŋ yic. So, të cïn wɔ ciëŋ thïn, ka cï ke lɔ luöi wɔ, ka cuk alëu luɛl, aku bɛ luel kööl rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic kën wek kɔc ayɛn, ayɛn mɔ̈i cin thïn. Nhialic abï thiëëc ku mïthku. Yɔ̈ɔ̈k ka yen ke ya raan. Yen Nhialic pïïr, an, jam kën cɔl Mary Yom Gɛɛrɔ, an, ya Bɔ̈dï. An, tiŋ man aye. So acïn këdït buk lueel, ë kë cɔl alɛɛc. Yen ruk abuk leec ënë mïthke, Mapiɔ̈u Malual, kë piɛth cï kë looi, cï wɔ bɛ̈n ɣöl ë cie kööl. Ke miɛt piɔ̈nda ke wɔ ye diäär ke Bur Juur, acïn dɛn bï wɔ ye lueel thïn. So cuk jal lueel ë kööl, wɔ mïth bɛ̈ɛ̈i ënɔŋ wun bɛ̈i, wɔ ye dhiau thiëk yiic. Wɔ ye lɔ thok dun ber wɔ lɔ thok. So kënë wɔ mïth piɔ̈ɔ̈th arëët wun bɛ̈i nɔŋ yic. Rin cï rin wën wɔ, Wɔ ke bï wan yïn Australia. Paran cï thiëëk wɔ cä bï yïn. Ani yɔŋ gäi. So wun wei bä riɔ̈ɔ̈k agut cï kööl tök. Ku yïn bä ya remember. So, ani Nhialic man jɔŋdun cie kë yɛn. Wɔ cä ke wɔ cuk wei, wɔ cï rït, rït. Ku acïn raan cï ŋɛk kac yök. Paandɛn tuaak piny. Wɔ cï bɛ bï rëër tënë manë. So, Nhialic adhuk wä lɛɛc cï piɛth cï Nhialic looi, cïn we mum. We yen jɔ̈ɔ̈r ayek, Nhialic atök kën wek nyin diɛɛr. So, an cï bï lɛt cï wä jam wä kɔc guiir ëbɛ̈n, ku wä cï piɔ̈ɔ̈ny nya wädhia. Ku Nhialic acuk dhuɔ̈k lɛɛc, en ke raan cie lon ë looi, cï wä jɔ bɔ̈ ɣän ë cie köölë. Wä cï bɛ̈n apiɛth, ku wä bï bɛ dhuk apiɛth. An bï kɔc. Apiɛth Nhialic pïïr. An ee cï bï jam, lakin an bï jam cän acïn raan cie jam këde nɔm. An raan jam en, an ka yaŋ Bol Awuɔk, an nyan Aliɛn. Ku an tiŋ Aber Kuɔl Biaar, ku an tiŋ Burjur. But an jal a nyan Pakeer. It's okay. Mapiɔ̈u Malual ee wun andiɛ. Na bei ba en ë kɛn nyuc paan Mapiɔ̈u. Bei wakɔ̈u kɛn nyuc paan Mapiɔ̈u. Na nɛn kë kɔɔr, ke ye kë looi ke kër Burjur kɛn kääc enɔm, cän an ke tiŋ dït Burjur ë kualic. But an nyan mänhë. So ka kerou arɛɛk kek, ana yak a tïŋ cït kɛn cï bï jam, kɛn ë ba jam, cän nyin kɛn nyin cä kerou. Ë piɛth Mapiɔ̈u, acie piɛth ë tök rït, ë piɛth de Pakeer. Paan cɔl Pakeer ee paan piɛth. Ee paan na cä raan bɔ̈ të bï en tïŋ, ku nyuc Pakeer, ee ka cïn kërɛɛc ye lueel Pakeer tënë. So yïn raan tök, ku ne nyandun kɔɔr kïn bär Pakeer. Na kɔɔr bä wëndu bï thiik kïn bär Pakeer. So Pakeer ee paan piɛth arëtic. Mapiɔ̈u Malual, Nhialicdu abï thieei, abï mɔ̈u piɛth. Kïn yï mony nyandiɛ̈, ku yï mony nyankɛ̈. So yïn ca leec arëtic, Nhialic abï thieei. Aya ruk yïn ca leec arëtic. Mum ciɛn en amuk baai, ɣɔn thiɛɛk yen an, ee kïn thiaak, an, ee ŋoot kɛn ë nya. Lakin cïn cïn aciëŋ, en ka dhiai cïn en wɔ relationship ë cï köölë. So, ë piɛth nɔm Mapiɔ̈u, atɔ̈u en cin thïn. Na ye rac wäär, ke de Pakeer, ë de cie paan piɛth. Ë de cï kɔc cuɔ wei bɛ̈n, ke de kïn ë dhiau alo thok, ku bï wakɔ̈u guɔ kööl. So, yïn cuk leec ayɛn ruk, Nhialicdu abï thieei yadɛn. Amen. Hey, yen apath, we cuk leec, thank you so much for your gift. Okay. Yen ee tiŋ Aŋum Anyaŋ kënë, so aluel nɛn kë thitɛden luel. Come here, Akuic. So, I'm manager for Cleo or Cleona, and I'd just like to, well, I can't speak Dinka enough, so I have to speak English. Ee tiŋ Aŋum Anyaŋ. But the things that I would like to say about you, I have to stand next to you. This man is a man of integrity. Very, very high integrity. The first time that I met him, I felt it. I knew it. He's a very hard worker. He's a wonderful father, and he's very supportive to everyone around him. He's a really good man. Whenever I think to myself about, like, what a good man is, and the qualities of a really solid, good man, good husband, good father, truly, I think of you. Yeah. Yeah, and you know, half a century in cricket is like a really big thing. A century, if you can make it to 100, is an even bigger thing. So it's really amazing to share this special moment and celebrate your 50 years on this earth and all that you've contributed to the world. Thank you. Thank you so much. Hey, we cuk ke leec, yen a ca luel ne, yen a kaman ka nya balen. Kï raan, yen raan ba, yen ka ba ja bɛ cɔɔl, can yïn ne yïn rëër, ëna raan na nɛŋ de looi ke Mapiɔ̈u ke raan dït Pakeer. Ku na yen naŋ kë looi ëköölë, Raandït Pakeec, yen ka ba cɔɔl, yen ka ba bɛ bɛ̈n. So, yïn Biaar Tit, yïn ka ba bɛ̈n. Ba nɛŋ degika töŋdu or degika rou, and then before that. Yen, wëndï, Biaar Tito, yeah. So, tɛ̈ dïn nhial dac ɛn ka tɔ̈ Tito dït thïn. So, kënë wëndït yen dït wek kɔc kuɔ, 'cause ɛn mama de. So, tɛ̈ dïn dac. Sorry. Ana kɔc cï dhil thiëëk ya jama, të luak thok tï, acïn ë mac. There is a red car. Kë ye këraŋ ke Kia Malual, ku jël ya Honda, please, na yï kakuön, raan cï mac cï tɛ̈n, acïn ë mac thïn, that's wrong. So, lɔɔk bï man ku nyaai keek, wek ca leec abun akɔn ku jäl. Thank you, thank you. Welcome. And Mama Jackie. Man Nhial. Thank you, thank you everyone. Thank you, thank you, Mama Ayan Ruk. Yïn ca leec arëët. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn këdït buk lueel, këriëëc ëbɛ̈n ë lueel nhial. Today, an lui Uncle Mapiau place a lueel represent. An raan jam të rin cï abak kan lueel, an cɔl Biar Tïn Rɛŋ, Rɛŋ Majök. Okay. Alian. Ka juëc aake lueel, kë ba kan ba lueel ya dëŋ, alɛɛc ka ba dhuöör wut Alian, ku jɔl a kɔc kën wɔɔk, jäl mamada, Aŋär Johnson. Ŋke ba kan lueel, Mapiau kɔc arëët kën ɣɛn. Mapiau kɔc arëët kën ɣɛn, Mapiau Malual, thank you. So, kë ba lueel, birthday, Mapiau Malual. Mapiau Malual, yïn bï lɔ, you have long life. Yeah, yïn bï cieŋ. Ka ŋiɛc ke lueel bɛ̈n athiɛɛi abï dhuk taŋin. Because you always stand with community. Mapiau Malual, everything ye, yen kɔc, ë kɔc kën community. Everything ye tïŋ, Mapiau Malual en ke jam, ë jam arëët. Kënë tïŋ, ë kɔc kën community arëët. So, kɔc jam ëbɛ̈n, alɛɛc ka dhuɔ̈k week, wek kɔc ëbɛ̈n, wakɔ̈th Mapiau Malual kɔ̈u, for his 50 days, we cuk ke leec arëët, we cuk ke leec arëët, alɛɛc ke ba dhuɔ̈k week wedhia, because Mapiau acïn bï kɔc thïn ë këde kë looi. So, en ke kaar ba lɛ̈k week. So, we cuk ke leec arëët në rin ke Nhialic. Nhialic tɔ̈ në week. Mapiau Malual, wën mïthku, Ayan Ruk, thank you. Without you, nothing can happen. Kënë tïŋ, ë tik en ke baai nɔm. So, kë cï rɔt juiir tënë bɛ̈n, ë tik en ke ye looi, kënë tïŋ. So, yïn cu yen, yïn cu lɛɛc dït arëët, ba kɔc wën Mapiau. Nhialic abï wɔ kony, ku Nhialic abï family du abï muk apiɛth, and keep going on with a good job you are doing. Thank you, Mapiau Malual. Yeah, yïn ca leec. Sorry, I didn't forget you, Mama Jackie. Sorry for that. Kënë tiŋdiɛ̈ cɔl Esther Wajik Akunyuɔɔk, Mama Jackie, wan nɔŋ mïth ke dhïc, wan yen, ë nyan Kikuyu in Kenya. Jam man Jackie. Thank you so much for Mr. Mabiau. Thank you for standing with us. And we are here to stand with you today. And thank you, Mama, being standing with us too. Oh. Thank you for standing with us during the funeral of our mother 2 weeks ago. And we are so happy for your support. And Alian community too, we say thank you for people who support us during the funeral of our mother-in-law, my mother-in-law, mother of Daniel, and we appreciate everything. But today we are celebrating birthday of Mabiau. 50 years is not something easy. It's a blessing from God, and that's why we all here standing with him. Happy birthday, Mzee. Thank you. Yeah. Yeah, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn ka cɔl Manya Guto. Yeah, sorry. It's supposed to be kɔc tënë, but ee kërë Mabiau, en ke cï an ca kääc tënë. Because Mabiau en kɔc kenë wɔɔk, Mabiau en ke wën paandï ku rɔ̈ɔ̈dï adäŋ. So na le birthday de, ke en ka can en kɔc nyin ëköölë. Ku acie zaman le bï wɔ jak wɔ kɔc ëköölë. But ë wɛ̈t en ë birthday ë Mabiau, en ka cɔn ca kääc tënë. Happy birthday wun Aŋiɛth. Bï Nhialic bï dhiit në run kɔ̈k. Në run cïn e lueel, Nhialic ayï bï juaar run kɔ̈k. Because ka yï ke looi, aye Nhialic aye ke kueen. So ka piɛth yï ke looi tɔŋ raan ëbɛ̈n, acie paan Alian ëtök, acie jël ëtök, ee community dït cɔl Junub ëbɛ̈n en ka ye luɔ̈i. Cïman muk yïn mïth abɛɛr. So na ye mïth abɛɛr tɔ̈ Africa, ke ye mïth ke paanduɔ̈n. Ka ya ke tïŋ ka ye mïth ke Junub kedhie, ke ka ke luɔ̈i keek. So yïn cie be tɔ̈ masawa paan këdäŋ, like, ke paanda, ke ye jël ë ɣɔɔr ya Alian, yïn tɔ̈ masawa Junub. So Nhialic abï thiëëc në këpiɛth yï ke looi, wën ë paandu, ku jɔl aa mïthku. Ee yen, ɛn ë cɔl Guët, cɔl Guët Manyɔk, ɛn mɛnh Aliɛɛr, ku ɛn cï jɔ thiaak Pathuyith. So, acïn jam dït ba lueel, kë tɔ̈ ë alɛɛc yen ka ba gaam. Wulëndiɛ̈, happy birthday, ku Nhialic kenë yïn. Yïn yuku, ye wɔ Nhialic ayuku lɔ̈ŋ. Bï 50 the years, bï tääu or 100 the years. So ye wɔ Nhialic ayuku lɔ̈ŋ arëët. So alɛɛc kenë yïn wulëndiɛ̈, lɔ yïn kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk. Aye wɔ kë dhuɔ̈k alɛɛc. Kë tɔ̈ mama yɛn, acïn paan ë riɛɛr kë tik liu thïn. Kë yï uncle Mapiɔ̈u lueel, looi ëbɛ̈n, ee kë tëë yïn thïn, ku na liu thïn, ka cï riɛɛrden tɔ̈ kë cie yïn. So ayuku lueel ke wɔ ye wut Alian, ku yuku wut Pakei. Wɔ nɔŋ Ayanda, Ayanda ku wɔ ye Alian, ku Ayan Salva. So yïn ya Ayan Salva tɔ̈ wɔ, ku wɔ ye wut Alian. So yïn mama, shukran. Wɔ nhiam yïn arëët ku yïn cuk leec. Wulëndiɛ̈, ee yen kë wɔ ye kɔc wɔ ke piɛc naŋ riääk ku ka ca them ba jäl South Australia ba bɛ̈n tënë. So ku ke rëërdun yï rëër wën ë kɔc, ŋa can ɛn them ba bɛ̈n, an ë bɔ̈ ëköölë. So kë thiin bɔ̈ kenë yɛn, aya lɛɛc kë wɔ ye family. Wulëndiɛ̈ nhiaar ba dɔm dɔŋ ɛn, and shukran. An raan jam tënë cɔl Yɔm Thiin Rɛ̈, an Alian, an ë Pakei. Kë bï yɛn tënë, acie support can buk bɛ̈n today, but ë miɛt piɔ̈u, ë kë piɛth yï looi, and how we so blessed to have you in our family. Yïn brother Mapiɔ̈u, ku yïn uncle Mapiɔ̈u Dhïtic. So, ku mama yɛn, ku ayɛn ya deŋ ë Molëndiɛ̈ ya, ë Burju. So, lon piɛth yï looi, acïn wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku Nhialic abuk lɔ̈ŋ, bï ŋoot kïn woi, ba nɔŋ 150 years ë piny nɔm. Because ka piɛth yï ke looi, aa juëc arëët. Athen ku acïn kë lë buk looi, can bï ke cool ka piɛth yï ke looi. So, I'm a bit nervous, But thank you. Happy birthday. Yeah, tɔ̈ man Monday, sorry, an acï nɔm määr, man Monday. Ee jam ke, jam ee dïr. Ku na cï jam cï dïr ke, sometimes wël aa ye kɔc mɔ̈ɔ̈r nïïm. So, yïn ca leec adë man Monday de lon piɛth ca looi, ku në kɔc cïn yïn kɔc kën wun ku guëc, Nhialic abï we jɔɔk, ku Nhialic abï we, bï kakuɔn abï ke ya jɔɔk në thaa thok ëbɛ̈n. So, Nhialic kenë week, ku ɣɛn kɔc tɛ̈n. Ee yen, thank you so much. Nhialic kenë week. Yen wek kɔc kuɔ, ee cuk lueel wën ka buk kuöör wuk, lakin jal lɔ, ke jal lɔ wuk dɛ kueer ëlë, ku ke kɔc nuan jam sometime. So, athëŋku buk kuöör tëc, we agut në kɔc ke cuk lueel wën bïk jam. So, na kën bɛ la jam alë, yïn bä acknowledge. Yen ke lë ba lueel, so, raan, yen naŋ cï yen birthday looi, kuan raan ë invited. So, raan cï invited, yen ye panan, Sunny Man. So, yïn Sunny Man, yïn ka bï bɛ̈n, ba diɛɛr ke rou ba ke ker, and then ku buk dhuk program. Wek ca kek leec. Ku bï rem thiin ë can en akɔɔr ke, can bï nɛn fun. So you guys be ready. First of all, thank you for inviting me. Uncle Mabior, happy birthday. Thiët dït ë dït arëët, ku abï Nhialic ŋö ke juɛɛc ë thiët dït de. Na ye raan kuc ɛn, an wën wec, wën ke lec Palei. So, yïn lë ba cɔl uncle wën nɔm mama luɛl ake yɛdë. So, yeah. So, let's have a little bit of good time. Oh, yeah, what? An cï nɔm thok ke. Yï wën. Atɔ̈ yï lɔm na tɔ̈ yï. Na cï buk jäl kïn wan bɔ̈. Yɛn tɛ̈ kënë. Governor, piɔ̈u ke ya raan, na liu ke yïn jɔk abac, piɔ̈u rin ke guaŋ, piɔ̈u ke jɛ nyal wei. Na cɔl athun ke ku du yen ka cïm tun, aluel ëbɛ̈n acï juëc abï cïn bï cï bï thöl. Raan ëbɛ̈n anɔŋ köölë, cɔk dal ëbɛ̈n, nyam ku ŋa bï yak ku du. Cï raan ŋɔŋ abï thou, Nhialic adaai yïn. Jari nɔm nyal ku duɔ̈k Bɛ̈nydït akï nɔm mar yïn. Ariɛl piɔ̈ndu, yen ka bï luɔp ë ka ë ka piny nɔm. Ku piɛth bï looi ëbɛ̈n ëbɛ̈n acï lɔ bei. Ku kë thïn ca wuɔc man ë yen ka gɔl acï raan ë gɔl tɔŋ yïn thok tɔŋ ke. Na cïn piɔ̈u acï gïn ka piny ë piny nɔm. Na cïn nɔm acï gïn dɔŋ wën piny nɔm. Yïn ë acï raan tek ë këdï. Yïn ka pal awɛc, Nhialic jɔt ka këdï. Hey, ya jama, wek diäär, cak mïth thiëër, please, can you give chance to this young kid, please? Please, please, ariöc, mïth ariöc, mïth ariöc, please. Mïth ariöc. Let's just finish quickly and then you guys will come back. Okay? Go and take a seat and then you guys, Bada. Bï jam, ye raan Alian. Raan cït man Abraham lɔ Maluk, yen ë bï jam, but yen acuk ke tɛm, ku yen ke jam diäär yadë. Acuk ke tɛm, ku yen ë mɛnh man bɔ̈ yen ka bï jäl bɛ̈n alë, ke ye raan kër. So kɔc aake yen purtha kɔc ke diäär abac, ku yen ka bï ya thök. So acïn raan malec, wek kɔc bï jam, na në raan cä tɛm wek, I'm sorry for that. So në biäk kamaan cï bɛ̈n, ku ɣɔn röör ke nyïïr, cï ke raan cök abac yen ka cuk lueel yen ka bï ke represent. So yïn Uncle Aluŋ Jɔɔk, yïn ka bï bɛ̈n, nyin ë nyïïr ke Pakeer ëbɛ̈n, ba ye kënë lueel. So you welcome, ku ke 2 minute nɔ̈ɔ̈t diɛ̈. Can yen mïth acä ke tïŋ, acï bï bɛ gam man, abï lɔ tɔ̈ outside. So purtha ë këdu. Hey, yen, thank you. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, we ca muɔ̈ɔ̈th we panda. Jɔl a family Mathiau Malual. Raan bä leec tueŋ, raan cɔl Ayen Aruk. Raan cɔl Ayen Aruk, yen ka bä leec. Kan bɛ yɛn leec, ke rin ciɛk aba ke kɔn lueel, ɛn ë cɔl Aluŋ Jɔɔk Alin Akuei, ɛn raan Pathuyith. Ka ke ka cin diɛ. Kënë atɔ̈ ya. Yen paan cɔl Alian, na luɛl ajat ke röt, wek kɔc, wek mïth ke nyïïr ke Pathuyith, ke ka jɔt röt ke juëc. Kënë atɔ̈ ya. Yïn Ayan, yïn man aŋiɛth Mapiau, anɔŋ raan cɔl Kuɔl Acakdɛ. Kuɔl Acakdɛ ë raan ë tɔ̈ ɣɔn ë Kenya. Nɔŋ ë raan tɔ̈ Kenya ɣɔn. Ë raan Malueth cɔl Kuɔl Acakdɛ. Kë ya kɔɔr ba lueel yïn man aŋiɛth, yïn cï dɛ caar, dɛ bï kɔc aa riir ë ɣöl tei. Yïn cï dɛ caar, dɛ ben kɔc aa riir ë ɣöl tei. Ë kënë atɔ̈ ya. Yen ɛn, an kën thiik Alian. Awär Amathiäk athiik Alian. Ku raan cɔl Mapiau, ë raan cï paanda luɔ̈ɔ̈i. Ku nɔŋ raan cï jam nhiɔk, ku lueel, raan cɔl Mapiau abï naŋ 150 years. Ku wɛ̈t, le ku buk lɛ̈k yïn, ke wɔ ye Pathuyith, yïn Mapiau ya. Kɔc cï thiik Alian ku kuɛɛn ke, ke piny abak. Man Ayan Juuk atɔ̈ tënë. Ë raan, yen ka tɔ̈u wɔ ke tënë ëköölë. Ë mïth wään kënë baba de, ku ke bɛ̈n, bul paanden. Kë kënë atɔ̈ ya. Ɣɛn we nyic ɛn we Bɔɔr, an ë tuaar arëët. Akër wään määth, ku nyan kɛɛn ruk ke ca tuaar. Ke Diktor Mum ku we nyin jäl, aca ŋën social media. Mum ë wën ë wac. Ke Mum Aluäŋ Alin Akuëi, Aluäŋ ë nyanken ë jɔɔk. Kënë atɔ̈ ya. Yen ke Diktor Mum kënë. Yen, ke raan cï jäl, ë jäl. Ku kɔɔr pïr raan lök ke luööny. Ku kënë alëu bï rɔt lueel ya nɔŋ wek Walian. Kënë ee këde miɛt piɔ̈u kënë. Ku jäl raan cï rɛɛn ë ruŋ Aliɛɛr ya leec. Kë yan Ayan leec, Ayan ee nya ɣɔn ë Kakuma kan tɔ̈, 1996 to 97. Yen jäl ala Bor. Na la dhuk 99, ke yen ka can Ayan bï yök ke cï lɔ paande. Can ŋɛk wuɔ̈c ku ka dhil tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Yen Ayan acïn kööl de ŋɛɛ. Ë kööl yen ke kööl wën Mapiau. Akë ca looi, nhiɛɛr an, yï cɔl Kuɔl Acakdɛ, ë number 2. Ë kööl Mapiau, ë kööl. Akënë abï tɔ̈ ya. Ku ka bï rɔt bɛ looi. Because kë ni wɔ yï kɔc yï ke lööm arëët. Ku kënë acïn wɔ, Ayan leec kënë mïthke. Cïn wɔ ye leec, cï man ë nyan cɔl Aŋeth, ŋiɛc cï jam ëtënë, ku jiël aake ke dhuöökë. Yïn Aŋeth na piɛŋë, ku jiël anyïïr akɛckun kɔ̈kkë. Ë ka kor ba kënë number 2 bɛ looi, ku jiël abuk bɛ̈ny, buk wɛ̈c, ku Kɛɛc Ayäŋ, ku jɔl aa Malual Rou. Kë kɔn wën alueel yïn we nyïïr, ku yïn ku guɛ̈i. Ë cï rɔt lueel wën cï kë yen, raan cɔl Mapiɔ̈u Malual Rou wën. Yen abï mïthke muk, ku yen abï jäl aa miɔɔc thok piny. Ku kënë we nyïïr ke wään maath. Wɔ kɔɔr kööl cït kööl, bï wɛ̈ɛ̈r aa tɔ̈ ya, wɔ kɔɔr kööl cït kööl, ku wo we dhuɔ̈k ke wään maath, wɔ kɔɔr kööl cït kööl, ba looi, kënë yen ke ke tɔ̈. Yen, wɛ̈t ke Pathuyith adɔ̈r ënë, jɔl aa tiŋ wään maath, tiŋ Malɛr Manyaŋ Juŋ Cau, man atɔŋ atɔ̈ tëtï, paan thɛɛr ka tɔ̈ Mabil ku Anyiëth Magaar. Yen ka cï bï bɛ bɛ̈ɛ̈r, jɔl aa tiŋ wään maath, yen ke buk bï support. Akën atɔ̈ ya. Ku yen man ayan Juuk anhiɛm wok arëët ke wɔ ë Pathuyith. Ku jɔl aa kɔc kɔ̈k kën bɛ̈n kë. Cï man ë Guënthii atɔ̈ Africa, ku jɔl aa Gɔ̈k, kɔc ka tɔ̈ Africa. Ku raanë, yen ke ker paandɛn, raan cɔl Mapiɔ̈u Malual Rou. Akën yïn Mapiɔ̈u, dhiac ke yï looi lɔndu thɔn aköl. Anyiëth Magaar, yen ke ber anyiɛth kɔ̈r baai wäär. Go yïn Mapiɔ̈u, kɔc acie röt leec ke yï thou thɔn aköl. Kërë Jiëŋ yen kɔc, yen ŋɛc abï lɔ̈k leec ke liu, acï lui kënë. Wɔ lɛɛc atɔ̈ kenë yï, ku jɔl aa nyan kɛɛc aruk. Ku yïn ë mama, ye cɔl ŋa në nyan thiin? Juuk athil. Ai, cie mïcïla kënë. Cie mïcïla kënë, cu la maar juŋ rɛ̈ɛ̈r tï. Yïn Juuk athil. I think yïn cie piŋ thoŋ Jiëŋ. Look your dad and your mom. Kënë yen ke ke tɔ̈. Yïn ë man në mamadu. Ku yïn ka koor man ku kɔɔk adïr. Ku yïn Kɛɛc Ayäŋ, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r piɛth ca lueel ënhial. Yïn babadu yï cɔl mɛɛn. Eh? Ku yïn raan nhiar babadu ya, akën akɔɔr bï tɔ̈. Take care your dad, take care your mom. Malual Rou, take care your dad. Cause dad ya take care yïn. Kënë yïn Ayanda ku yïn Mapiɔ̈uda. Alɛɛc kuɔ̈n ŋa? Ku yïn Ayan yïn ca leec. Yïn ke jam wäär, yïn aluɔ̈ŋ na cak naŋ kë nuan yïn, cï man nɔŋ en kë nuan yïn, ë ka kɔɔr ba tɔ̈ këdiɛ̈. Ku yïn raan cï baai luɔ̈ny. Kuën Mapiɔ̈u Malual Rou akɔɔr bï we bɛ luɔ̈ny. Na cak piny bɛ run tënë, ke we kɔc piɔth ke Bor. Wɛ̈ɛ̈r yen ka ban kɔ̈ɔ̈c, ku we paanda we ca muɔ̈ɔ̈th. Yïn wën aa wuɔ̈ɔ̈c, ku ye ka ka, ya ka ke. Man aŋiɛc kaar tënë. Kënë gift man Atɔŋ Malɛr Manyaŋ Juuk. Kërë birthday brother da. Kënë kërë paan thɛɛr ma yɛn leek. Birthday to my brother. Kënë arin ka luŋ jɔɔk alith. Wɛn abï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, yïn Ayan wɔ, ku yïn ca leec nyan moor. Nhialic kenë yïn. Malual Arou, yen ka raandiɛ̈, yen ka raandiɛ̈, yen ka raandiɛ̈. Ee yen baba, ee yen. Wën a wëu yen bï ja kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku wek paanda wek ca leec, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë wɔɔk wɔdhie. Anɔŋ kë ba caal, wɔ cï tɔ̈ wär ë telepun wɔdhie, ku aluɔ̈ŋ akaar kenë paan cï nyuc tënë. Ane tɔ̈ social media nhial thaa 3 ku thaa 4, kënë kanitha lɛ̈u diɛɛr. Kanitha acï lɔ nhial wek Bor. Kɔɔr bï kum nɔm ë ciɛ̈r kënë. Wo na tɔ̈ ku ŋadï cï tɛ̈ɛ̈n social media, ke ka nɔŋ namba cath këde cök. Ayuku lɛ̈k week, yï 10 du tääu, ka $5, ka $1 yï tääu, abï naŋ këde kuony. Ë kanitha lɛ̈u diɛɛr. Ku ba ye këda wɔdhia, wɛ̈ɛ̈r yen ka ban kɔ̈ɔ̈c. Na yï raan, ku tɔ̈ nyaanë. Okay. Nyaanë. Ee nyandiɛ̈ ku ke nyan kɛ̈i. Ku yen nyan thiin jɔl abuŋ Majök, ku yen $10 duk acï rac, ka buk caal ë nɛ̈k kuik, ku yïn ba leec, wën a wööc, ë kënë, ë wërëŋ man abuŋ Majöŋ Akueei, ee këde wën paande, ee yen ba ja yen man aŋeth ka. Wën ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n we paanda, we ca leec. Yïn cu leec, uncle, kë bï tɔ̈ wek kɔc kuɔ, yen, ca lueel në luɛl akëdäŋ abï thök. Ca lueel në akëdäŋ abï thök. So, yen yïn man Aliɛɛr, yïn bï bɛ̈n ba yen just only 1 minute, kuan cï kör bï kɔc bɛ bɛ̈n, bï kɔc bɛ jam wek kɔc kuɔ. Only yen ka ja yen 1 minute. So, man Aliɛɛr, kïn ë kon, man Wubɛ̈n, yïn ka ba yen 1 minute. So, pursa ka këdu. So, yïn Wubɛ̈n. Yen kënë yadä, birthday gift, na raan cɔl Jɔŋ Kon Ayi, yuku cɔl Mudhɛ Yi. So, yïn wun Wubɛ̈n, kënë aba dɔm, yen ee jäl ënɔn të luɔi wek kɔc kuɔ, ku ke cï wan ën ku lueel këdiɛ̈n alök gam. So, yen ke kënë yïn Mudhɛ Yi. Rem thiin ë yadä, kïn, na kɔc. So, yen aca ke dam piny ëmääth, just 10 minutes, ku ka luel ke bïk thïn. So, yen ke ba lueel. Man Alil Yuaŋ. Abraham Luɛt, kïn lɔ yïn ba gift dun nya ba gam. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ka wek cakë muɔ̈th, we kɔc cï bɛ̈n, ku wek cakë leec ë thaŋ ca yiɛ̈n röt. Ɛn cie raan wïc jam, taban thaŋ jam ë kɔc da. Këdiɛ̈n ba bï lueel happy birthday, ka kaar ba lɛ̈k kï muɔny cie. Nhialic kenë yïn, happy 50th birthday. Nhialic abï muk, wa bï bɛ ŋoot ke bɛ̈n ye run kɔ̈k wɛ̈t ke run ka. Man ë kënë atɔ̈ ya. Këdiɛ̈n abï na jäl dɔm cin, ee my happy birthday to you. Thank you. Nhialic kenë week. Yeah, thank you. Dhaman aliu wek kɔc kuɔ. Araan jam an ka Abraham Col, an ke Col Gäi Arɔu. Yen aluŋ jɔɔk jam tënë nhiɛ, wek kɔc ke nyankɛ̈i. Cause yen madam mïth ka Abraham, ee dhiɔmdiɛ ke wek kɔc kuɔ. Because man mïth ciɛ, ee nyankënë, man mïth ke Mapiau. Ke ka ai mïth ke paan Burjut në Alian. So, ee kë ca looi wek kɔc Mapiau, acie aluŋ cï lueel nhiɛ ë thok ba wuɔc amääth. Yan, na cï birthday cï bɛ̈n, Ka kɔc diëëth kun ke cɔl keek bas ku la ke, të wën bɛ̈n we celebrate. But man cïn kɔc bɛ̈n ë holiday, aya ke piɛth arëët ku ke rɔt looi man ke blessing. So wël piɛth acï keek lueel, aa wël piɛth ku jɔl a pol në pol ë mïth tënë, ee ke piɛth arëët. So alë ba wɛ̈tdiɛ̈ alë ba maar, në kɔc jam, lan de ke 150 years, abï Nhialic bï thiëëc tɔ̈ nïn, aka ba reach. So na jɔl a dääk thok amääth, kë Nhialic abï laar, bï ba 100 nɔm. So blessing atɔ̈ kenë week, dhiɔmdiɛ̈, cïn kɔc jam nhial, ku alë ba këdiɛ̈ alë ba maar, lan de ke dhiɔmdiɛ̈ thiëk arëët, ee yen man ë Guguɛi. So, paanduɔn acä mat yic. Wo can wo yïn Abraham, ku jɔl a dhiɔmdiɛ̈ pïïrduɔn acä mat yic apiɛth, ku Nhialic abï wek thieei. Yen acïn këdït bï lueel arëët ke we ye baai, wa mit piɔ̈ɔ̈th ke wa ye kɔ̈k Jalle, ku jɔl a kɔ̈k paan Bor, ye ke cï bɛ̈n man kääu. Ee luɛl an, ee gathering luɔi ke, ku bï kɔc kedhie, ke piath arëët, ku bï kɔc pol. So, birthday wän ma Abraham Apiau en ke cï wɔ man nïïm tonight. So, an jam, kɛn ye bɛ̈ny abuɔɔr dït, ku an lë ba nyan Jalle lë ba represent, because aluɛl acïn jam dït ba tɔ̈ arëët. So, alë ba lueel thank you wek kɔc ëbɛ̈n, ku jɔl a kɔc ŋic tɔ̈ kueer. So, të dït ba lɔ thïn aliu, ee bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week, ku ka cïn dït lë ba lueel dhiɔmdiɛ̈. Ee luɔi piɛth ca looi, and thank you. Mïthkuɔ aca ke leec arëët, cï kɔ̈ɔ̈c kenë babaden. Nhialic abï tɔ̈ kenë week. An lɔ kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ee, yïn ca lɛc wun ya. Yen, këdäŋ alɔ ke cut ë jama, lakin, thank you abï bɛ̈n alë wek kɔc kuɔ, can yen, abï jal lieu thok baden, këdäŋ. Gift. So, kë ba looi acknowledgement, raan cït man, Ayuen Kuany Malak, yen ë bɛ̈n atɔ̈ ciëën dït, yïn Ayuen acïn pursa ku bɛ yen yïn, yïn bï rɔt jɔt ku ba dhïnduɔ̈n, ba ke ŋuɔ̈ɔ̈th yï cin. So Ayuen Kuany Malak ke tï, abɔ̈ paan Brisbane, yïn cu lec agut yɔ̈ɔ̈k. So, man Aliɛr, just 1 minute, ku bu këdäŋ bu end it. Can bï thaŋ gift bï jal bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nɔŋ kɔc ku cɛn, ɣɛn acä Yar Gäräŋ Biöör, ɣɛn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ɣɛn acïn ɣɛn akuɛɛr. Ɣɛn man Alëk Yɔŋ Aliɛɛr. Kë ya lɔk ya gääu Aluɛt, Aluɛt atɔ̈u tëtï. Wun aŋeth, happy birthday, nyan mäth. We cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Yen wo kɔc wäär ke Kakuma, ee dik da looi kënë yïn ŋɛk, ke ka piɛth acän bï yïn ŋɛk kɔ̈ɔ̈c. Ɛn ë dik kën bɛ̈n, but këdu acä lë bä liu. Ke yïn ayen, nyin ë kaar, ku nyin ë kɔc nyiëëc, kek aa cä bɔ̈ yekööl. Man acuɛɛi lɔ ke gääu tueŋ tën wek kɔc kuɔ. Ayen thaban ë mɛnh nyan Aŋakuei, cï kuc wek keek. Ku yen ka cï wo cä bɔ̈ tën ke wo ye naar, wo ye kɔ̈kken ka yen. Ayen aya luel ye yïn ë cɔl koor ku mïth. Ka ye ka kuɔ kakë. So, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Yï cɔl run ke thiërdhïc paanda, ku cï raan ke cuɔp ke raan ë Nhialic leec. Yïn ee yɔ̈ɔ̈k nhial ku luel ayïn mënɛŋ 150. Baba diɛ̈, ë nɛŋ 100 mɛn, ku aŋoot ke nyic kɔc. Ada lɔɔr mɛn ku lueel rin buk anyic yïn, ku da yuɔ̈ɔ̈k telephone ke ŋoot ke piŋ yïn. So run aya luel ka bä ke cuɔp. Last year ë lueel ku lueel ɛn, an cï dhaman diɛ̈ thök, ɛn an kɔɔr bä thou. Ku ɛn an kɔɔr paandiɛ̈ bï yïk. Wäär lënë paan baba yïk, raan cï bɛ bɛ̈n ke engineer, ee wën ë nyan, ë nyan, ë nyande, ee wën aa thɔ̈ɔ̈r acol ë Gäräŋ, ënë ka cï baai bɛ̈n tëmi wäär. So kakë abï Nhialic abï luɔ̈i yïn ku ka bä ke cuɔp. So run, I just I numbers ku da cï raan ku cï Nhialic bï cï thiëëi, ka thiëëi ye gɔl ë määth ëmɛn, yïn cï lɔ man ye run ku, ku da ye run kɔ̈k ke thiëër bï mɛn an run ke thiërdhetem, ku Nhialic abï leec, aba ke cuɔp 150. Yen diäär ka Aŋakuɛth atɔ̈, ku kɔc kɔ̈k atɔ̈ man bäk yic kënë keek wec man acuɛɛi tïŋ, akuɛ̈t cïn jabɛ lɔ thïn. Man ale Rajak atɔ̈ tëtï, man aguut atɔ̈. ku jɔ man akuc acï bɛ̈n ëtënë. So, ee këda, ke wek diäär ka Aŋakuei thïn ka cɔ wok cï bɔ̈, ku gift kuɔ, ee happy birthday abuk gam. Kë ba lueel ëtënë, yen man ë Yɔm, Acol Weny Këlei, ee cï lueel ë miɛt mɛnhde bï thök yï 11:30, so abï gääu, so acä yen këde acan ba kande ba bɛ gäm yïn. So ee happy birthday ka, ku ba yen man acuɛɛi. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek cä ke ba muɔ̈th wek kɔc cï guiir araat kääc tënë, ë cɔl Yɛn Sam Aleng Gäräŋ Ɣok, an juëët an jaŋ döt, ku an cï jɔ thiaŋ Aŋakuei raan cɔl Mamera ku tɔ Anyaŋ, Aŋakuei dɔm duɔ̈ɔ̈r. So an cï rëër piny ë cɛn ruɛn ë bɛ̈ɛ̈i ɛn ke kërë Bujuk, kɔ̈k adï acɔl Maraŋ Ŋöŋ Ruk, yen ke ruɛn ë cɛn ɛn cɔɔl, acï kërë Aŋakuei ku cï guɔ bɛ̈n, kak acie bɛ̈n. So wek cä ke muɔ̈th wek kɔc cï bɛ̈n. Ee yen, wek cä ke muɔ̈th wek kɔc tɔ̈ ɣɔ̈l yic tënë, an ye cɔl Abuk Kabou Majöŋ Akuei, an Pathuyith Pajiëŋ, ku an tiŋ Aŋakuɛth, ba lɔ̈ŋ kɔn leec, raan paan ye cɔl Ajaŋ Tɔŋ Aliɛɛr. Kë bï wɔɔk, ee yuk naar, ku acïn kë bï wɔɔk. Athiɛɛn Nhialic pïïr, an cɔl Athiɛɛn Mɛn Ayiëŋ, an abuɔdit Awal, ku jɔ tiŋ Aŋakuɛth, ba lɔ̈ŋ kɔc leec, wun ë mïth ë thiɔ̈k wun athiɛɛn. Thank you. Malec wek kɔc ëbɛ̈n, wek cä ke muɔɔth ëbɛ̈n. Tian ɛn kɔc kɔ̈k aa kɔ̈k cï ëbɛ̈n. Ku apiɛth acan ba bɛ̈n, ba wek kɔc wën nïm acan ba tëthiin koor ba lueel. Mɔlɛn, but apiɛth ba kaar ba guiir can bï jäl la tueŋ ke cï nyiëë, ayɛn ya yɛn ŋa? Ayɛn aye cɔl yɛn Ajuk. Ajuŋ Akeer, Akeer Yuaŋ, Yuaŋ Awudɛl. Ku ɛn Thɔn, ɛn cɔl Thɔn Yär Nyɔk, Nyɔk Kuur Kur Awudɛl. Wɔ kɔ̈k Awudɛl Lual. Ajuŋ en nɔm awëde cɔɔl kënë, Ajuŋ Ŋaŋ, en ke kaar. Ku en ke ke an bɛ̈n acan ba jäl lɔ, ku bäk jäl la tueŋ wën yen, ku bäk nyiëë. Wan en bɛ̈n ɛn, an cï nyuɔ̈th Mapiau, ku jɔl a yen, an akɔn nyuɔ̈th wan Macië. Na wan wïc bï jam rëër wan keek an tiɛɛl bä tiɛɛl ba rëër thïn ba jai yök, ku wɔ kën kɔn kɔ̈ɔ̈c. So ɛn bï jam bɛ la bɛ̈n alɛ̈n, ɛn bä la bɛ̈n kë Alian, ba dï ba lɛ̈k kɔ̈k cie acan bï jɔl la tueŋ ke nyic kɛn. Yen ke kaar kën acan Juk, ee wun nyan Juk, këda Ayen, Aŋakuei Lith, kɛn tiŋ, nɔŋ kɔ̈k Awudɛl Lual. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr, an cï bɛ la dhuk. Yen anɔŋ kë thiin diä, Burjut, na yen ë ŋolë diä wek kɔc kuɔ. Yen Aliɛɛr Kuer Kuac, ee thiëëk, Alian ë Burjut. Aruar Diŋ ka cï thiaak, ku nyan ë Burjut. So, da looi kënë Burjut ke yen an dhil kɔc ëtënë because ee ka diäk ënë. Ku kë yen mɛnh nya. So, ë tëthiin diɛn ka kaar ba mar, ku ba yen man acuɛɛi. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Aluɔt, Aluɔt Athïn, Athïn Madë. An ë Koc, ba lɔŋ kɔ̈k Ayol, ku an ë jal thiaak Aŋakuei, ɣɔ̈l ë bɛ̈ɛ̈r. Akuc ëkööl aa yïn thiɔ̈ŋ ë wadhial baai, ku wɔ cie dhëŋ acuk dak yic. But atɔ̈ ke kuma kënë yï kɔ̈u ayuɛ̈n. Ku an bä röt them alë, ku cie naŋ time. Ee yen wek kɔckuɔ, an ka cä në käŋ kerou, an kon ɣaac an ruk Aŋakuei. Ku ɛn, an tiŋ wën wɛɛi, aa an ruk Alian. Monyde ee wën nyan Pakei. Ku yen Macieŋkï, ee mony Pakei, ku yen athöŋ nɔm ke monydiɛ̈. Yen adï cï monydiɛ̈ dï cï kɔ̈ɔ̈c tënë, ke wazir, ke wun mïth cä bec, atɔ̈ pan akïm, en ka kën en bɛ̈n. So yen yïn raan cä tïŋ ëköölë, kan cï dhuk piny aca yen ëlä, can anɔŋ röör, na ca rɔt cuɛc ë dhiak aya ke dhuɔ̈k dëër nïïm, an cï ba la piny ëköölë. So, yen nɔ̈ɔ̈diɛ̈, happy birthday. Ku ka ka cɛn keek, kɔɔrdiɛ̈, happy birthday. Ku yen wɛ̈ɛ̈r röör, aye lueel ëlä, ɛn kɔɔr ba thiëk tiŋ baai, but bɛ̈ɛ̈r acïn kë tɔ̈ thïn. Na yïn ëlä, cie kura bï ciɛ̈r dɔm ku bï nyai la ciëër, ka we yak thiëk nyïïr ciɛth cït man ya yɛn ruk. Agut cï monydiɛ̈ ku le thiëk nhiaar, ka ba lëk en ku luɛl athiak tiŋ ciɛk tiŋ ba ya mak nɔm piny alë të cän piɔ̈u guɔ dɔc riääk. Ku dun ber ba thiëk tiŋ bäär cï ɛn. So an rɔt yök ke ɛn bäär. Ee yen wek kɔc kuɔ an cï bï gääu. An cï bï gääu. cï wek kɔc community. Akën an, a tïŋ këdu yic, ke ɣɛn an cï tiɛɛl aca gam. Or an cï ciët piɔ̈u aca gam. Na kën a yöök, ka an cï bɔ̈ këdu, an cï bï ba ya mɛ̈n thɛɛr. So, kë yan ë looi ya, akaar ba tïŋ, can ɛn an kɔɔr ba gɔl ë kët. Ba tïŋ yeŋa bï bɛ̈n concert diɛ̈, ku yeŋa cï bï bɛ̈n. So, ye Nhialic kenë week. Okay, an mat nɔm. Kɔc aa ye ke thɔn. Ku an cï jam acä guɔ ya röör. Ku ala kan dam cök ya däŋ dhadu can an ë kɔɔr ba ka juëc ake kaar ba kek lueel ëköölë. Ë Warɛŋ, ë Warɛŋ Ayaŋ Acäŋ Ajïth. Yen Ayaŋ Acäŋ Ajïth akën bɛ̈n. Ku acïn kër community yen liu thïn. Yen kɔc de ë nyin jai. Ë lɔŋ mama de. Ë jël nyin man köölë. So yen kënë yen ka kën en ca bɔ̈. Yen yïn kɔɔrdiɛ̈, ë Warɛŋ, aba ja luɔi adil. Ku ke kërë uncle Mapiɔ̈u, ku alueel thon ë nhial ba bï lɛ̈k yïn, ku aba ja luɔi adil nyin. Nhialic kenë week. Yen ɛn kën guɔ lɔ tueŋ, kënë kɔ̈k, naŋ gift ba tɔ̈ ɣööt ënë, raan tueŋ ë Kɔn Abuɔl, raan rou ë Abun Rɛɛr. So acï looi simple, instead bï ke bɛ̈n tueŋ, ke acï lueel caal bas ku ba gam. So yïn Kiir, oh, sorry. Yeah. Yen, kë ca looi kë wek kɔc kɔ̈k ca lueel wën, yïn raan naŋ gift, please be patient, thaŋ gift abï bɛ̈n, can wɔ thök, ku bï party bï lɔ thïn. So, ë raan tök aba jël ke döŋ. I'm sorry, can bï rɔt looi ya, yïn raan kën ku miɔɔc ë jam. So, It's Mataka on the beat. Star Production. Ku ke mɛn adhuëŋ de panda, can nin ke adhiak piɔ̈u. Lɔŋdiɛn ja thiic acï Nhialic piŋ, ku ke mɛn adhuëŋ de panda, can nin ke adhiak piɔ̈u. Lɔŋdiɛn ja thiic acï Nhialic piŋ, ku ke mɛn adhuëŋ de panda, can nin ke adhiak piɔ̈u. Lɔŋdiɛn ja thiic acï Nhialic piŋ, ku ke mɛn adhuëŋ de panda, can nin ke adhiak piɔ̈u. Ɛn aye na thany ake, ɛn ë laki, ɛn ë dɔkol alial. Ɛn ë dhiëëth alial, ku thiɛk kɛɛl alial pakei. Ɛn aye na thany ake, ɛn ë laki, ɛn ë dɔkol alial. Ɛn ë dhiëëth alial, ku thiɛk kɛɛl alial pakei. Yïn cam apiɛth wun ë mit ciɛ, anhom ë raan ëbën, agut cï pan ëda. Rin ke Majuk ayek ke ŋiëc cɔɔl. Yïn cam apiɛth wun ë mit ciɛ, anhom ë kuat ëbën, agut cï pan ëda. Rin ke Majuk ayek ke ŋiëc cɔɔl. Yïn cam apiɛth wun ë mit ciɛ, anhiam ë raan ëbën, agut cï pan ëda. Rin ke Majuk ayek ke ŋiëc cɔɔl. Kööl ë ba dheet ë wun aŋiɛth, jal kun lom ë kun miɛt ë piɔ̈nda wo yïn. Kun de ba dheet ë wun aŋiɛth, jal kun lom ë kun miɛt ë piɔ̈nda wo yïn. Kööl ë ba dheet ë wun aŋiɛth, jal kun lom ë kun miɛt ë piɔ̈nda wo yïn. Yïn cam apiɛth wun ë mit ciɛ, anhom ë raan ëbën, agut cï pan ëda. Rin ke Majuk ayek ke ŋiëc cɔɔl. Yïn cam apiɛth wun ë mit ciɛ, anhom ë kuat ëbën, agut cï pan ëda. Rin ke Majuk ayek ke ŋiëc cɔɔl. Yïn cam apiɛth wun ë mit ciɛ, anhiam ë raan ëbën, agut cï pan ëda. Rin ke Majuk ayek ke ŋiëc cɔɔl. panda jɛn nin ke athiak piɔ̈u. Lɔŋdiɛn ja thiëc acï Nhialic piŋ ku gɛm ɛn adhuɛ̈ŋ de panda jɛn nin ke athiak piɔ̈u. Lɔŋdiɛn ja thiëc acï Nhialic piŋ ku gɛm ɛn adhuɛ̈ŋ de panda jɛn nin ke athiak piɔ̈u. Lɔŋdiɛn ja thiëc acï Nhialic piŋ ku gɛm ɛn adhuɛ̈ŋ de panda jɛn nin ke athiak piɔ̈u. Ɛn aye na thany agɛn, ɛn laki, ɛn dɔkol alial. Ɛn dhiëëth alial ku thiɛk kɛl alial Pakei. Ɛn aye na thany agɛn, ɛn laki, ɛn dɔkol alial. Ɛn dhiëëth alial ku thiɛk kɛl alial Pakei. Yïn cam wä piɛth wun ë mïth ciɛ, anɔm ë raan ëbën agut cï panɛɛda. Rin ke Majök ayek ke ŋiëc cɔɔl. Yïn cam wä piɛth wun ë mïth ciɛ, anɔm ë kuat ëbën agut cï panɛɛda. Rin ke Majök ayek ke ŋiëc cɔɔl. Yïn cam wä piɛth wun ë mïth ciɛ, anhiam ë raan ëbën agut cï panɛɛda. Rin ke Majök ayek ke ŋiëc cɔɔl. Kööl ë ba dheet ë wun aŋeth, jal kun lööm ë kun miɛt ë piɔ̈nda wo yïn. Kun de ba dheet ë wun aŋeth, jal kun lööm ë kun miɛt ë piɔ̈nda wo yïn. Kööl ë ba dheet ë wun aŋeth, jal kun lööm ë kun miɛt ë piɔ̈nda wo yïn. Yïn cam wä piɛth wun ë mïth ciɛ, anɔm ë raan ëbën agut cï panɛɛda. Rin ke Majök ayek ke ŋiëc cɔɔl. Yïn cam wä piɛth wun ë mïth ciɛ, anɔm ë kuat ëbën agut cï panɛɛda. Rin ke Majök ayek ke ŋiëc cɔɔl. Yïn cam wä piɛth wun ë mïth ciɛ, anhiam ë raan ëbën agut cï panɛɛda. Rin ke Majök ayek ke ŋiëc cɔɔl. ke ken bɔ̈, ke yen ke. Ee yen akɔl arëët. Yen, wɔ aa mïth ka cɔk ka cï jɔt ka wɔ kɔc kɔ̈k, wɔ malec. Shukran. Mabruk le 50 years. 50 sana thoŋ Jiëŋ adït. Lakin naŋ kɔc rɛ̈k koor, naŋ daai dït, naŋ 110 kööl wäär, ca tïŋ tëdï. Alueel an, ë dhiëth 1915, ku ler thukul 1926. Na ye raan dan Jiëŋ ka thiɔ̈k, lakin acän ë röt kawaja na näk en man ë yin kum yïn cï raan dït nɔ̈k, yïn cï tɔ̈ biic. Fa yen, cï man wën cïn ë kɔn lueel, Doctor Mum Kou, wën awalɛ. Ke kër Mapiɔ̈u, ë cï nɔm gɛ̈ɛ̈r ka juëc. Na wäär cï man akima yen bɛ̈n ke ye kë tɔ̈ wilaya. Ka bï ya jël lok ku ë cï ya piŋ wäär cï lɔ. Na wäär bɔ̈ kënë, aŋoot akënë tɔ̈u man. Fa yen ke kë yï tïŋ yɔ̈k, akën ba bï lɛ̈k wɛ̈t ke ku luɛl yen abï a jël. Cän kënë ë jɔt thök, ku bï kɔ̈k ba gɔl. Fa ë kënë ë tök kënë. Kërë rou, yen man Agɔk, anaŋ gift bï yen pan Mapiɔ̈u, ku bï jäl anyuc, wala ba kɔc ke yïn bï jäl kɔc. Ke yïn welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ya, wek cak leec wedhie, wek kɔc cï bɛ̈n, acan bäk bɛ̈n kɔc kënë wɔk ë köölë. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ke kën wɔ tïŋ ke wɔ akim wedhie, ee kë cï rɔt looi cï wun Agɔk lueel. Doctor Mum, ee raan cïn kën wɔk arëët, acie ye wën paandiɛ̈ bas, lakin ee raan cïn kën wɔk also. Lakin kënë anɔŋ kë ye nyaai, ku anɔŋ kë ye dac kɔc, ku kënë can acï rɔt looi fi state, ee yen cï wɔ kënë can rɔt tueŋ. Happy 50th birthday në HMS Grace. All right? Kënë gift yedu, bï Nhialic aa juak. Yeah. Yen, man ë gɛ̈t, ca leec arëët, ye gift ë cɔɔk. Can kɔc acï röt bï leec kɔc ë jäl ë nɔm. Raan ë ya pɛth bï a lɛc dɛ, bï a yen ë. Wun Alian aca leec, ke kaŋ ë cäŋ kënë diäär ke. Acïn raan ë cäŋ këda piɔ̈u, yïn cä kïn cï lɔ̈ŋ märɔai. So, Nhialic kën wek, wun Agɔk yïn ma bɛ puɔl ba ye thol akar bä kɔc kënë cï lɔ̈ŋ. Kaji, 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 wɔ bï thok. Yen, të cï kɔc a bɛ̈n ke ɣɔn cït ka community ai kathir. Wäär thɛɛr yen cieŋ Jiëŋ pinyde, röth thii, ku nyïïr, ke ka kɔ̈k ke leŋ, jël a diäär thii, ke ka lɔ leŋ. Mïth kuan ke tɔ̈ tënë, ai käŋ, aa ka kɔc ayï ke dhil yiic, acän acuk ke cɔk kuɔl. Ku wɔ bï jam, ku dɛɛikë, ku thoŋda dhadu acï kë piŋ. Fa yen adï ke na naŋ kë cït birthday kënë, mabruk ke ye lueel, ku cɔl rem thïn jɔ pol, jɔ ke pol. Ku ke kai wɛ̈ɛ̈r laar bï ke ke ye lam looi. Acän ë lam akën lɔ kɔ̈k kuɔt nïïm, aye löŋ ke cït ke thiai, lakin yen ke löŋ. Acɔl sulta rabi, akuma yic. Rem thiin ëmën abï la lɛ̈ɛ̈r rem kïn bɛ̈n, ku luel ayen wɔ cï diɛt wäär. Wallahi, ragazna kathir, abï ku bï luel wɔ cï la diɛt piɛth, dan kërë Mapiɔ̈u. Fa apiɛth, bï ke ya yen fursa. Yen wën ë cï lueel abal jam, ku fanan ë bï bɛ̈i. Fanan ya, ë raan dɛ̈ thiëk kë cï community, raan ë kë. Aca tïŋ wäär yen tɔ̈ wɔ wën arëp wɔ ke cï ke thany nyuc piny cïn kɔ̈k kuɔn ë ke kë. Wäär cï baai bɛ̈n bei man ë tuɔl man na thiëëc raan aye, nɛn këde nyic ke raan cie piŋ apiɛth, na kuën thiëër. ku raan de aluel more than 10. Fa yen, e juzu min thakafa, acan bï kɔc aa gɛt thoŋden, ku bï mïth piŋ. Fa yen, acan rem thiin ni adhiac ke dhuɔ̈k ke kutic, ake ke ruk ke tëtënë. Lakin kë ja lɛ̈k yïn Hussein Mapiau, wäär an ë rɛ̈ɛ̈r atök, kɛn raan dït. Ku golden age ye 50, yen ke cïn bɛ̈n thïn. Jal goodbye lɛ röt thii, ku märɔ. Can acïn raan thiin ya 50. Man yïn cï rɔt guɛɛl, na lɔ rɔt Africa, acïn nyan gam yïn. Ka lueel ake looi birthday de rum wäär. Të cïn gäu bä ba run gɔ̈k looi ke rou. Ke ka lueel ake looi birthday de në 50 run wäär cï lɔ. Na ye dulum ka lueel run ke 10 wäär cï lɔ. Wa ɛn an bï gɔc de në rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen ka bä ke caat tënë aa käŋ ke diäk, ke ye gïp we nyïïr. I don't know, maybe I'll say nyïïr ke Burjur, wën naŋ kë bï tääu kaman yeth, be ready, can wek aa guɔ̈m anë. So, wërɛŋ tueŋ ëtënë, ee wërɛŋ paan Matiɔŋ Ruk, atɔ̈ kenë ɛn tënë, ba yiɛ̈n week. Wërɛŋ rou, ee wërɛŋ Adan Madhor Aliɛɛr, ku jël ya Abuɔl Majuŋ Akuaar. Wërɛŋ den kënë, gïp den kënë. Wërɛŋ diäk, ee wërɛŋ Adöl Atɛ̈ny Akuëi, ku ka lɔ naŋ Abraham Apiam Alual. So, we ca leec we kɔc gïp kuɔn cak bɛ̈n. So, we nyïïr dac kë bɛ̈n, ku can mïth aa bɛ̈n bɛ̈n, aluel ke bï thïn. Kɔc ke gïp ya te jak lɔ ke wac bï röt, otherwise, na cï kënë thök, ke bï Madiŋ gɔl thök, ku kɔc naŋ ka ken kïn ke bɛ̈n, just come and give them, ku bï mïth bï bɛ̈n bï, we ca leec. Oh, athiɛɛn Nhialic pïïr, an, ke jam bä ke lueel, acie ye kuc kek bä dak la video yic, an, cɔl Athiɛɛn Awan, Awan Cau. Na Alianic, Alianic an, ya bï kɔl diaar, pan cɔl Burjur. Ku an, cï jäl thiaak, an, thiaak, an, thiaak Pale. An, ba raan yɛn kɔ̈u. Kë loi kut tënë wan anyin aa cieŋ, ee gïm na ka bï gam bï wa nyïïr ke Burjur. Wa nyïïr ke Burjur tɔ̈ kënë yic wa 11. Wa 11, acïn daŋ ban ke ba kueer yen, but abï anyiɛth ke kueer yen alë ku can akuɔny kueer. Yeah, ŋadï abuk gam. Ee yen, athiɛɛn Nhialic pïïr, rin kɛn ë cɔl Anyin Acän Kɛɛc, ɛn an ya Alian, ku Alian an Burjur, pan man diäk col gäi, abɔ̈ dït, dït nï. Kë yen loi wut ënë bï wɔ gïmdɛn ë gam, kïn ë mony nyankɛ̈i, wac piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr arëët, të cïn nyankɛ̈i dac ciëën, ku ca wac ciëën ë yadë, kë wac dhiëëuku. Ku yï wänmääth, ku yï wälanda, ke ka kedhie ayï ke looi kedhie. Na nɔŋ këde loiku, paan ë nyak yïn ye bɛ̈n, kïn ye mony ë nyak yïn bɛ̈n, kïn ye wulanda, ku yï babada baai tënë. So, alë bï wɔ yï yɔ̈ɔ̈k, happy birthday and thank you. Kë cïn yïn, wa cɔ be bɛ̈n ë köölë. Këdɛn, na wacku wën ke ye miɔɔr Mayɛn, ku cä rin ke nyankɛ̈ida, cän nyankɛ̈ida cït miɔɔr nɔŋ yïn. So, ee na yɛn. So, an këdiɛ aba cuɔt, an cï bï bɛ jam arëët because time ë lɔ. Akääc kënë wɔɔk. So, kën cuk yen yïn tënë, ë miɔɔr Mayɛn bï la mat kënë my sister Ayan. So, wacë wël piɛth bɛ lueel wɛ̈t time. Ka thii ba ke gam tënë Agït, kënë kërë man Emmanuel Loka. So, acï lueel happy birthday. Kënë aba lueel ke kërë diäär ke wut waai to Abraham Apiau Malual. So, ë gïm diäär ka Atëët, but aa diäär ke kɔc waai kek anɔŋ ë gïm. Ee yen, we baai, kɔc kɔ̈k ka lëu bï ku ke ɣɛn pec bɛ̈n man thiinë, but an cï rɔt wai piny ba kɔn daai. But në cïn mïth ke Burjur cɔɔl, aya tïŋ acïn time dɛ̈ bï bɛ̈n ba bɛ̈n later. Ku të time cïn amec, maybe ba rɔt kual soon. Wun Guguei is a friend. Ee mony Mulendia. I don't know. Yeah, an cï bï raan Arab words, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ee raan cï cieŋ kënë wɔɔk arëët country. Si yïn koor wɔɔk, abuk ku ja bɛ̈n tënë man wac ja dhiɔp. So yen, wun Guguei raan rɛc arëët të time thïn, ee 3 hours from here. Kuan ee lui, ku acï Mulendia cï dɔc lueel, ku aca them ba yuöör. Guɔ lek aba toŋ yuöör ma can anyiɛɛi, ee këde ca gam aban bɛ̈n thïn, cï raan cï riëc lëu luɔi miss. I'm here, kan ë yär ku raan ai today, ku ya mɛn nyan Aliɛn ëbɛ̈n, panɛ̈r babadiɛ̈. I'm really proud of you, auntie. An mit piɔ̈u cieŋduön. Ye couples tɔ̈ lɛ, ke kɔc aa nyiɛɛi thok. I can say that. Cïn kɔc run kë, cïn kɔc ke dëër, ke raan mit piɔ̈u. Ai kɔc liim. So, Nhialic abï we bless more, and I hope a man like you can reach 100 years or more. Wɛ̈ɛ̈r ala ba luel ya kan yär ku raan aa ye köölë. Ku mïthkuɔn abï Nhialic abï ke bless. Cieŋ piɛthduön abï mïthkuɔn abï ke kuany yic in future. Paan cie kɔc tëëk thïn, ku kɔc acie ke nïïm maŋ thïn, aye mïth nyiɛc cin. So, Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, ku wek paan Amalɛn, ku an tɔ̈ wën week. Kënë ee gift diɛ̈, ku aba lieu thok, ku aba tääu yï cin ëmën. Kan ë yär ku raan ai, ku yuk mïth ke kuur ëbɛ̈n. So I have my small gift for you. Yen welcome, yïn wën Guguei, yïn ku ya kën bɛ̈n, aluɛl ake ya kën bɛ̈n. Wäär tueŋ acï them ke nyïïth Adelaide, ke dhiau ke cï tïŋ ticket, ke ticket en abï lëny röt. En ke cɔk a yïn abot, ke na lan ë deŋ kuur, ë cïk them ya ke bï bɛ̈n, but atɔ̈ tënë. Apology den ayïk lɛ̈k. Malec yïn ayan ruk ë cuk tɔ̈. Can Mapiɔ̈u Malual, ke wën cä yan cï kärë dit ë jë. Acie bɛ̈ɛ̈r, but ë bäär ye piɔ̈u yen Mapiɔ̈u Malual, yen ë Waciëŋ, ku aye Burjui, ku ke Waciëŋ, ku aye paan Alian. Yen mɛn ke kë thiin, ë kë bïn wä ka tääu. Ku yïn cuk jäl mac piny man ë number 2. Yïn kɔc ba tɔ̈ yär ya kën cuk mac piny. Acuk jäl kɔc thok yär ku ë bɛ̈n dan thaar. Aman thaŋ ë thaŋ yïn ba jal a bɛ̈n baai. Ku rɛc ë dac bɛ̈n baai wun thɛɛr man, but acuk jäl kɔc thok. Naŋ nɔm aba luel aya. Ee, yen acïn kë dït buk bɛ lueel, wɔ bï jäl anyuc. So, na bï ku yen wën ke ye wɔŋ ke wɔŋ ë thou, na bï ku yen ke ye grip ka cïn wɔ dɔc taar. So kënë abï tɔ̈ na lɔ lɔ miäk 150 years lɔ yök, ka bï dhiɛl nök ë raandun of 50 years. Thank you. Yen kɔc wɔ bä ke thiëc, nyïïr, one second, because na kaar ba looi tënë ke yï Uncle Jɔŋdït ke kïn jäl, ke kɔc ŋuëën tɔ̈ tënë ke kïn jäl. Ku anhiaar ɛn cï man kë wën ca mention, ke Dina nyin tui guut, cause aa kɔc ke rou, ka kaar ba ke yiën gift, na nɔŋ gift ba ke looi caal, ala ba ke jäl looi caal, but ka ke aa very important, na ŋɛn wek kɔc kuɔ, ca kɔɔr ba ke looi caal, ala ke wec ë jäl. So, an kɔɔr man Yar Akɔl bɛ̈n tënë, ku këda Joseph locally, so man mïth ke kaar bɛ̈n, ë gift ka kaar ba gam front of everyone, 'cause a very special man ɣɛn. So, man Yar Akɔl, so, yen anyin tui aba cɔɔl nɔŋ Dina ca mention ku luɛl ë cïn Akɔl Thiɔ̈ŋ, ë cï mention ku luɛl ke daman buk wa yï leec. So, anyin dä lë ba Dina ba bï tääu before ban kënë yen, man Yar Akɔl, ke gift Akɔl Thiɔ̈ŋ bï aa. So, yen am gift Joseph Loka ba gam, ku ba nyiɛth yen man ka wa pon. Dina, gift Akɔl bï ja gam. Akën dhil lɔ system ca tuɔɔc, lɔ kën ja. Okay. So, ke ba gam kër ma lɔ. Oh, okay. Okay. Ba gam. Kënë, ye lɔ yen Joseph Loka, ku luel ke thank you du. So, yïn cuk lɛc, Nhialic kenë yïn. Yeah, yen kɔc kuɔ we cak muɔ̈ɔ̈th. An, ë cï bɛ̈n ɣɔn ëbɛ̈n bï ë guɔ tëë luɔi man thiinë. Guɔ luel, wɔ bï lɔ, gu uncle du gu la wish happy birthday. Wek kɔc kuɔ kï an ë cɔl ya, yen run a liɛɛr ë my friend, anyi kɔc juëc. So, wɔ kïn dɔ yï wäär wan yen aca tuɔ̈c këdäŋ kuan ca beauty, but ë ca them ë kööl ë ba bɛ̈n. So, yen yï wun ë aŋiɛth, happy birthday, Acol Yuaŋ. Bye bye. Happy birthday. Yeah, gift diɛn ë kër family diɛ̈. So, yen wek kɔc kuan ë ja kɔc ëtɛ̈n, so, dhaman ë lɔ, so, anaŋ dïn, but aba jal a tääu online, can yen thaa ë lɔ ku mïth atɔ̈ biic. But yïn nhiaar Akɔl Thiɔ̈ŋ, Akɔl Thiɔ̈ŋ ke bï ɛn baai tënë cïn wun mïthkiɛ̈, ku ë kɔc juëc acï ke bɛ̈ɛ̈i, ku aca lueel ë thaŋ ben wɔ ye leec. So, yen kënë, abï, bïn gift aba ja gam, acï cä kiɛɛr ëbɛ̈n alë ke luɔi play out. Thank you. I think so, yen wallet, akɔl töŋ ya. Nhialic, kɔc ke bɛ̈ɛ̈i anaŋ athiɛɛi kedhia, ku athiɛɛi aca lueel në kënë tɛ̈n, wek kɔc kuɔ bɛ̈n tënë arëët, ku apiɛth bï ku röt aa luɔi appreciate. So, ɣɛn abï kɔc tɛ̈n. Thank you. Thank you, Mana Chol. So, Maria, give a gift, Uncle. Ke ku duɔ̈n wedhia ke we family. So, thank you so much. Thank you. Athiɛɛi Nhialic, sorry, cɔl Magaran, an jɔl ala tï luɔi ɛn ka microphone piny. Ee yen wek kɔc kuɔ wek cak muɔ̈th wek kɔc cï guiir. Rin cän cɔl Yär Arɔl man ë cɔt. An nyan Alian Awau Pabɛ̈r. So yen ke tïth tïth athïn kënë, an man Malɛ̈t. So kɔc kääc ɛn ëtënë, an cï kääc acan ya nyan Alian. An kääc kan ë nyan wën Bol Arɔ̈. Mapiɔ̈u Malual cï rɔu. Ee nɔ̈ɔ̈diɛ̈ nɛ̈ɛ̈r ë baba. Ku ka nɔn cäŋ yen kɔc jäl bɛ cï ŋuɛ̈ɛ̈r baai. Ayaŋ Bol Awuɔ kɔc tɔ̈ nɔn nhiɛɛr tënë. So, yen ke kë tɔ̈ piny tënë. So, kɔc ka ɣoŋ aa, ku kɔc Malual Rɔu. Cäŋ de ŋuɛ̈ɛ̈r baai pan ë Jiëŋ Awäc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Anaŋ riɛn cï kɔc bï lɔ, ku anaŋ mɛnh thiin jël lɔ duel lɔ tënë luɔi. A1ZR 6FK, ë tɔ̈ Yora, ku ke family. So, akɔɔr ba riɛndu ba la nyaai, ku bï mɛnh thiin bï jäl. Okay, thank you, Amanati. So, yen, Mapiɔ̈u Malual ë raan dït wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. Ku ɛn wɔ kɔc la luui ɣɔn kë loi loi miäkdu rëër wɔ, ku lɔk wɔ cie bɛ lɔc bɛ̈n ë käŋ yiic. Ka na cie kë very special kë yïn cï bɔ̈ thïn. So, uncle, an cï bɛ̈n ba jäl an yen 1 hour. So, wek kɔc kuɔ, jur ë ke cɔl Pakec ka kɔn toc acie kɔc dhiɔp, ku raan yak ë thïn acï bɛ dhiɔp. Acï kɔn dhiɔp, ku kë luɛɛl, kaai Bol Arɔ̈ cɔl Aluɛl man atɔ̈, ku rim tɔ̈ ë wɔ arim ku Pakec. Kɔ̈k adï ë thou an, kë nɔŋ 100, kë nɔŋ 100, 103 or 104 Bol dït. So, acie kɔc dɔc dhiɔp kakë, so, uncle, la them yïn kë run cï run kë Bol dït aba ke them. Ku ke ke ciëëc adhiɔp ke Pakec, an, cï la baai pan Jiëŋ wäär, thaŋ wäär le baba nyin jäl. Bɛ̈ɛ̈k kɔc jɔt ku bɛ̈ɛ̈k Pakec aa röt liääp. Aa kɔc col ke dal bɛ na piŋ ke ka cɔl nɛn däm dït ë cam kä. So happiness ë kɔc adhiɔp, ë cie kɔc cä dhiɔp. So uncle, yïn ca leec arëët, ku yen ke raan wäär bï wɔ baai tënë, go baba go lel Mapiɔ̈u Malual rɔt mïth ciëk ka. So ye ke tul akɔ̈k, ke tul akɔ̈k ke Mapiɔ̈u Malual en ka ye telephone lɔ, lɔ raan kɔc jɔt në wɔɔk. But ɣɛn aloc raan guɔ man, but ee rëër yen, cie rëër kën wɔɔk. Ku trust cï baba yen trust. So uncle, Nhialic kën week. Kɔkɔ. Ee yen an, wek kuanda, wek bä ke wan, an bï jäl, an bï la riɛl tïŋ luɔi miäkdu, Nhialic kën week. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin kɛn ë cɔl Yan Marɛny, ku an nyan Aŋɔɔk Kuatir, ku an tiŋ Palek. So, ku kääc an ëtënë, ee wai, yen ke an bɛ̈ɛ̈i tënë ku jai cieŋdan, cï wɔ rëër Giblen, wɔ kɔ̈k Giblen, wɔ rëër wɔ family cɔl Aran cï wai ke yï. So, ayan wuruk, ee nyan ë Mulindia, wɔ ya wɔ ŋaai. Kuardiɛ cɔl Biöör Dot, ku kɔn mama de cɔl Lɔn Dot. Wɔ kɔ̈k Dot. So raan de alë bï ɣɛn tïŋ, na kën kë röt lueel we cie ke nyic ruɔ̈n ë ke wani. So wun Aŋiɛth, alë ba lël happy birthday. Ku thank you, cieŋ piɛth cï mɛnh Mulindia cieŋ. Bɛ̈ɛ̈r de aca block në cieŋ piɛth. Ku yen kɔc cie dɔc tuɔl ka luel ke ye ke bɛ̈n ënɔn kënë yï jɔ̈ɔ̈r bï, aca jɔ̈ɔ̈r bï ban cie bɛ dɔc bɛ̈n ka community yic. Ka cien wan ɛn can ke lɔ tëde luɔi. So aca them ë kööl ba bɛ̈n. Alë happy birthday. Ba rɔt nyic yï raan yïn ë community. Kööl këdu ku cï bɛ̈n ka yï rɔt nyic nhiar community yïn de. Ka lɔ raan yan lɔ, thank you, mɛnh Mulindia cieŋ piɛth du. Amir wɔ piɔ̈ɔ̈th cuk kënë, ee gift thiin dië. Happy birthday. Ee yen malec, we bï la wek wec wec colda ku kë bï kɔc tënë ruai. So rin ca ba ŋoot ke luɛl ke raan kääc tënë, në cɔl Yar Sam Alek Garaŋ, wo kan Juëër an Jaŋdör, ku an tiŋ Aŋakuɛɛr. So ruɔn ë bɛ̈ɛ̈i an tënë ruɔn ë kɔk adï, ruɔn raan ŋöm ruk, ë Burjual yan, aruaar aca cä tɔ paandiɛn ke bɛ̈n dhiën number 6. Aruaar paanda ku wɔ kɔ̈k wo Magɔɔk, wɔ kɔ̈k wo Ŋaruaar, aruaar ca cä, aruaar ë nimër 19. So arin cï wɔ luöi bless ku ruɔn ë Burjual, ruɔn special daŋ wɔ, ku wɔ ye paan wok. So yïn wun Aŋiɛth, ku loi ku duk kööl ke raan cï rɛn alë ba bɛ̈n ë nyin aruaar. So gïm diɛn tɔ̈ tënë, ee këda wan abuk Majök, ku wɔ ye wɛɛc, ku wɔ ye Burjuul. So ca bɛ̈n Burjuul, ee bɛ̈n be very special. Ka ye raan cï ruai kën ke kïn ya raan very lucky. So yïn yuku tïŋ, kïn ye raan töŋ ë paan ë Ruŋ Aliɛɛr. So an ya raan proud, ruɛc ciɛn tɔ̈ kën ɛn, ku ruɛn Burjuul cï ruɛn yen wɔ pol ku wɔ ye paan wok. So ku wɔ ye paan diɛn, we ca ke leec, të piɛth cï we tɔ̈ wën Mulindia yan, yïn ke cɔi wun Sunday acï piɔ̈u miɛt arëët, cïn piɛth cï Mulindia cïn aciëk ɛn wɔ bɛ̈n wɔ ye ruɛc köölë. Buk bɛ̈n lɛ̈k yïn thank you, ca lon piɛth cïn uncle cïn aciëk, cïn Mulindia cïn aciëk, ka bï wɔ wɔ ye ruɛc. Yïn cï tɔ̈ kën ye wun Ayan, ku yïn cï tɔ̈ kën ye man. Ku ya ruɛn Aŋakuɛɛr ye looi, ku ja ruɛn ë Burjuul. So Nhialic kën yïn, ku an cï piɔ̈u miɛt arëët. Thank you. Wɔ cï thök thök. Kë loi rɔt man ë ŋadï, a give kek a gɛm kek, ku na cï give acï thök, ke raan bï lɔ̈ŋ bï guur yen ka bï bɛ̈n. So wɔ cï thök duɔ̈k go ŋueny, ku mïth abï jäl lɔ diɛt after that. So before bï wek bɛ̈n, anɔŋ wërëŋ kan ke ca la wël. So wërëŋ kënë abɔ̈ tɔŋ Ajɔɔk Aliɛɛr, alɔ tɔŋ Apiɛŋ Malual. Thank you. Wërëŋ dɛ̈ɛ̈r abɔ̈, yeah, wërëŋ dɛ̈ɛ̈r abɔ̈ tɔŋ Yɔm Panɔm Atem, alɔ tɔŋ Mabiɔɔr. Wërëŋ dɛ̈ɛ̈r abɔ̈ tɔŋ Acol Rɛɛŋ, alɔ tɔŋ Mabiɔɔr. So, anɔŋ raan nɔŋ gift den kɔɔr bï gam, please ke yïn back to the stage. Ku bu këde bu dɔc wind up, can piny ë ruu arëët. Thank you. Ku cä ke bɛ muɔ̈th kɔc ë guiir ë köölë, the birthday Uncle Mabiɔɔr. Uncle Mabiɔɔr, happy birthday. Yeah, so anyway, an ye riɔ̈ɔ̈c, but an yïn bɛ happy birthday. Yïn friend wan ma bï yïn ë guɔ nyiëë kɛn ke. Yïn ë ca wïc nyiëë Australia. Na agenda tɔ̈ tënë man ka kääc kɛn yïn ë ma cem cï riɛl. So, ee këpiɛth arëët. Ee wɛ̈t dït cï lueel, yen Mapiɔ̈u Malual, happy birthday, 50 years, ka cuk juaar nɔm nhial. Run kɔ̈k abï bɛ bɛ̈n, yïn ke thiɔp cï kuaar dït wën. Yeah. Aye, ka thiɛɛi Nhialic cï. Aye, ka thiɛɛi Nhialic cï. Wek cä ke bɛ muɔ̈ɔ̈th kɔ̈k kɔ̈k. Wek kɔc cï döŋ, kɔc juëc aa yak tïŋ acï jäl. Wek kɔc cï döŋ, wek cuk ke leec. Kɔc kuɔ cï wɔ ke tënë. Wek cï wɔ guɔ tïŋ, ɛn wän mïth cë. Ɛn wän mïth cë. Ku monydiɛ̈. Wɔ ka mïth akëc ka yɛn ë ruk baai kënë. Yen ë gäi ruk. Yen ke wun mïth cë, ku ayɛn ruk. Amïth ruk Aliɛɛr. Në nyin kɛ̈c wɔk tënë ke nyin dïïtda. Ee nyin pan kɔɔr ruk. Yeah, ee nyin pan kɔɔr ruk ke kɛ̈c wɔk tënë. Acuk them wän mïth. Buk rëër ku buk nyinda tiit patiently because ee cuk kɔɔr buk luɔi mix up. Ku ke bï wɔk tënë. Ee birthday wun Monday, wun aŋen aya. Yen ka bï wɔk. Yen birthday wun aŋen aya, ee birthday special arëët kɔ̈k wɔ. 50 years, ku cï raan lɔc piny nɔm tënë. Ayuku yök aye special arëët. Ka gɛ̈ɛ̈r cï ke luɔi wɔɔk, ayen wɔɔk ke ye ŋɔ̈ɔ̈k, ke ben yen ɣet 100 and above. Ë nyin yic tënë të ka cɛn ɣɔn thiak yɛn. Ɣɔn thiak yɛn ka yan ë thiak. Ë yen Mapiɔ̈u Malual. Yen ke raan ë rɛ̈ɛ̈r ɛn paande ɣɔn thiak yɛn. Agut cï ba jäl ɣa buk wään. Ka cï ke luɔi monydiɛ̈. Ka cï ke luɔi ɛn. Together kënë paande tiŋde. Ayen ruk ku jɔl a mïthke. Ayen ë wɔɔk piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ku ayen wɔɔk appreciation gam throughout. So, jam adït, but dhaman akoor. An yï jam ë anuan microphone thok, so an loi rɔt ke arɔɔk. An loi rɔt ke arɔɔk. Mïth cä kek abï rinken abï ke lueel, ku bï babaden bï rinke lueel, ku bï jam nyin pan kɔɔr rukic. Ajo. My name is Ajo Bani. And happy birthday to Uncle. Happy birthday. Happy birthday. Happy. Okay, yeah. Ajo gäi ruk, Apiɛl gäi ruk, Majöŋ gäi ruk, ku Amer gäi ruk. Gäi ruk yen kek. Wek kɔc kɔ̈k ku cec ciëën. So, gift da buku yen wun Monday. Yeah, give it to uncle. Ee, yen an ke cɔl gäi ruk. An cɔl gäi ruk na lëk pɛi. An muɔny Alian. Raan cɔl wun guɔ ye wan mak. Wën ke raan rɛ̈ɛ̈r kën wɔ baai. Nyindiɛn ka jɛn tënë, aca piŋ tënë wɔ bï. An ke man aye ruk. Raan tɔ̈ baai tënë. Ke yen acï dït dït an la thïn arëët. Ku kɔc bï ja jäl, ku kɔc bï döŋ ku taam ë la. Kɔc aa la tïŋ looi, wën ke looi lɔ. So, jɛ le wun wei, wën ke lueel. Yeah. 50 years du, 50 years de bɛ mar thïn. So, yïn bï ya okay tɛ̈n. Yen wun bɛ̈ny adɛ̈, yen ke bɛ̈ny, yen ke bɛ̈ny muk Alian Australia. Yen ke bɛ̈ny diäär. Yen bɛ̈ny Victoria tɛ̈n. Yen muk Alian Victoria tɛ̈n. So, yen kënë atɔ̈ ya. Wek cak leec. Wek baai, wek cuk ke muɔ̈th arëët. Wɔ cï lëk të wën cï tiŋ arëu të wën ku Makër Adɔc lëu. Kɔc juëc aa jäl, ku na cï kɔc juëc cï jäl, ke ke nhiaar ku buk kënë buk lueel, ke wɔ ye wɛ̈t ke Pabɛ̈r, kënë aba lueel nyin duɔ̈n ë we wɛ̈t ke Pabɛ̈r, we dhiɔ̈k ku diäär kuɔn. Because ke cɔl yiic ë ye lueel, ago raan dɛ̈ ago luath, ë nhiaar ŋɛ bï kɔc tök kedhie. Wek ca ke acknowledge wedhie. Ɛn, an cie rëër thaŋ agut ye thaŋ aŋiɛc ke, an cie dɔc lɔ ka ŋic, can an ŋuɛ̈n rɔt looi ke ka de busy, ku an cie busy. But ë jam ka ca ye kɔɔr. Kë ba lueel ënë, raan cɔl Mapiɔ̈u. Yen ëna raan ë jam ë lueel, ë cie bɛ̈ɛ̈r ë raan. Raan cɔl Mapiɔ̈u nhiaar kuɔn rët wedhie. Mapiɔ̈u nhiaar kuɔn wedhie. Ayï Burjuëc ayïk lueel ëlä, lueel ayen acïn wɔ tɛ̈ɛ̈r raan baar, ayïk lueel ya ke diäär ke Burjuëc, ku yïk Burjuëc kedhie. Lakin wɔ liɛn wɔ jam wɔ cï ku raan bɛ̈ɛ̈r dïïtda. Ku wɔ ya liɛn ayuk lueel raan bɛ̈ɛ̈r dïïtda cuk kɔɔr agut na ye kɔc bɛ juan ë run kɔ̈k ke cïn ë ke rou manë, ke ka lueel ku kedhie ke muk wɔ ke ye ke Mapiɔ̈u Malual. Eeŋö paanë? Yen wɔ Mapiɔ̈u yuk nhiaar bï a tɔ̈ thïn ë tëwën, because ë kɔc cïn wɔ. So wɔ Burjuëc, ë wär abu lum na we. Ku wɔ ye Burjuëc wedhie abu lum raan ë raanda, acïn raan duɔ̈n. Ku wɔ wɛ̈t ë Pabɛ̈r, raan cɔl Mapiɔ̈u nhiaar kuɔn rët. Kɔɔr ku buk lɛ̈k wek ëmanë, kë cɔk wɔ cɔl rɛ̈t në wɔ yï Madiŋ ke rɛ̈t tëwën ë ca jäl. Can an cie col tɔ̈ wën, lakin raan cɔl Mapiɔ̈u adït na wɔk arëët. So yïn Mapiɔ̈u Malual, ayuk lueel wulë wedhie, nyin kuɔ yiic ku jɔl aa diäär kuɔ kedhie. Ayuk lueel paanë, ë paan bï cu yen yïn run köl dït man ɣɔn yïn en. Riɛldu ayan ruk, ayan ruk ke nhiaar wɔ wedhie. So ayuk lueel paanë muk apiɛth, ku runkun ka bï ke yï dhiit. Kën agɛmkun aŋin, ku wɔ ye wɛ̈t Pabɛ̈r ku diäär ke Pabɛ̈r wedhie, we diäär ke Pabɛ̈r tɔ̈ piny tɛ̈n wedhie, kën agɛm Mapiɔ̈u ku ë rinkuɔn acie këdiɛ̈. Happy birthday, wun. Mara muɔr bar. Mara muɔr ŋa? Ayen ka thiëëk ke jël ke, ku ke ca, bala ku kɔc ke mara muɔr ku ba jal thiëëk. Thank you. Në rin ke wun Muɔɔr Jɔn la jek. Na le kɔŋ ya kuc de wek, ɛn ë cɔl Mamɔr Ajäŋ Kuany. Kuany Atɛ̈. Kë tɔ̈ wɔ tueŋ tënë we panda, yen aya lɛɛc. Aya lɛɛc acän ke kër dhil, Mapiɔ̈u Malual, Abraham Mapiɔ̈u Malual. Bï la run ke 50, ku kënë aluel, ë wɔ kuel aya. Ku kë bï aluel ye këde tök ë. Aluel jɔl aguny ku piny. Ku acie yɛn, acie yɛn ë wɔ ya yö ba. Go run 50, cia yɛn jɔ bï luel ye kërë Mapiɔ̈u. Arɛ̈ɛ̈r kënë wɔ ya. We panda. So happy birthday, kër dhil. Dɛ̈t rou ya, we panda. Okay, arɛ̈ɛ̈r kë ya. Dɛ̈t rou ya, dɛ̈t raan jɔ Mapiɔ̈u Malual. Lɔ ba luel Mapiɔ̈u lɛ ba ë wɔ nyin a. What do you? Ye raan jɔ Mapiɔ̈u wɔ ka ye ba ruɔn ye we panda. Na luel run tök yen ke ka run je ke yi. Wɔ ke dhuɔ wur. Ba lɔ ba luel ku luel an ke raan. I think an ke the oldest guy in Mapiɔ̈u. Ɣöö rɛ̈n. Ku jäl kɔ̈k kɔ̈k jäl ke bï tom bɛ bɛ̈n. Wɔ ke dhuɔ̈k wuur, agut buk bɛ ya kɔc dït. De rɔt ban Mapiɔ̈u Malual ban ë lec ya. Kën aa yɛn Ruŋ Aliɛɛr, ku raan cɔl Madiŋ Deŋ Lual. Ke kɔ̈k ke wɔ ke thiëk ba yen ë we panda. Ku raan dït ye raan dïtda, ba yen ë ka kuɔ looi, ë raan cɔl Jɔŋ Puɔ̈l, yen ke looi thiëk kuɔ. Raan ë diäär kuɔ nyuɔ̈ɔ̈c, ë raan cɔl Madiŋ Deŋ Lual, ku jɔl aa Thoŋ Bor Malual, Mapiɔ̈u Malual. Ee kënë aa lɛc lɔ ŋeer raan cɔl Mapiɔ̈u, ë bɛ̈ny lɔ wuɔk tëwën, we panda. Ku na le kööl cït kööl ë ku cï bɛ̈n, ke ka lɛc ŋɛk ye lueel. En ke cök raan cɔl Ayen Ruŋ Aliɛɛr, Ayen ë nyan Amalon, lɔŋ pɛ̈n, ë wun, lɔŋ ë wun. Ku Ayen ë tiŋ thiëk diä, we panda. Ɣɔn tɔ̈ wɔ Kakuma, an ee kuc kaar, an ee kuc kaar, ku Ayen aa kuany cök, alɛp alɛ̈k wek ëköölë. Ee jɔ nhiaar ku yiëër Mapiɔ̈u, ku jäl kaar jäl kuc. Aɣɔn kɛn yiëër raan ë jël aduɔ̈c ke aya tïŋ ɛn bäny na cök. Go aduɔ̈c ku lëër raan diäk kaar ke ku jël kaar jël wël. Tënë Mapiɔ̈u ka cï tënë ka cï bï jäl kɔc. Ku ke piɛth ayada. Thɔmɔlɛn. Yen yïn ca lec arëët. Ciɛɛŋduön mɔk ë tueŋ arëët, yïn ca lec. Ë wërëŋ ë family dï. Abï Nhialic abï jäl, jäl jɔu, ku wek ca kek lec arëët. Ku mɔk baai. Okay. Happy birthday, Molan. Yen ke ka ba kɔn lueel, gift diɛn bɔ̈ kënë ɛn, ba yïn nɔŋ nyan Amalɛn. Ayen, kë ban ɛn we highlight we kɔc bɛ̈n ba looi 1 minute. An abɔ̈ 2007. Ku rɛɛr wan, Madiŋ. Ku Mamɔɔr ku Nhial for a week, Madiŋ ë cï paande, ë jël. Okay. Paande cï thiëk thok. Madiŋ ë bï jäl, wa cï bï lɔ nɔŋ paan Mapiɔ̈u, en paan Ayen. Kë cï Mapiɔ̈u kuny en ë dhaman thïn ɣɔn ke kaar ba highlight. An cï bï yök luɔi in the morning, an ë pac kë cï thaa 3, ke ye winter time. Mapiɔ̈u bï ya jäl, Mapiɔ̈u ë piɔ̈ɔ̈th jiëëc, license de ŋot ke cie gër apiɛth. But wa cï bï ya jäl in the morning, bï an drop for almost 6 months, acïn raan cie kɔn looi, de ka ca en ka ca lui raan. But de bï ya pac ni adur, an cï bï ya ŋadë ku la ku thaŋ këde thok, lël dhaman diɛ can alam diɛ ca tääu. Ka bɔ̈ bɛ̈ɛ̈r këde ku jɔt bä rɔt bɛ ler ɛn të cɔl Clayton, le bɛ̈n. Now I remember one day, Princess Highway, arabia ca bï guɔ̈r nɔm. Këde arabia duöör në rin alaar. Yɔŋö, anɔŋ ka juëc cï Aluŋ Jɔŋ lueel nhiaar can bï ke lueel nɔŋ Mapiɔ̈u. Juëc arëët Mapiɔ̈u, kak paan Alian, ku jɔl a ka cï kuɔny raan, each and every one of us. Acï Mapiɔ̈u cï dhil jak këpiɛth, acï dhil luɔi këpiɛth. The same to pan Bor, so yïn Mapiɔ̈u. Mamɔɔr ë jam, yïn Mapiɔ̈u, nɔn ɛn yïn Mapiɔ̈u wur yadë. Kɛn tïŋ, awɔi dupa, kɛn tïŋ. So, na le bɛ̈n ka diɛk ënë ca lueel wan nyan Amalɛn. Wɔ kɔc juŋ ŋaŋ, en ke dhïnda kënë. Awan yen thiɛɛk Mapiɔ̈u en, thiɛɛk nɔŋ mama Kur Malual, but ë bï jäl yen nyan thiin bï la nɔŋ mama Yar. Ɛn tïŋ, akë bï la yöŋ ke rɛ̈ɛ̈r baai kënë wɔ before ke kën jäl apande. Yen ke të loi rɔt thïn Kakuma. Yɔŋ yen looi ya can because ë mel ɛnë, ke kac dït. So, Molan, Nhialic kenë week, Nhialic kenë mïthku. Thank you, thank you. We cuk lec we wɛ̈t. Malec, anɔŋ a bit of acknowledgement bu looi. Kɔ̈k ada, ë kïn ku dɔc tïŋ wën, ku ke bɛ̈n atɔ̈ tënë, malec, ë cïn dhaman, but yïn lëu ku bu ye acknowledge. Kɔ̈k atɔŋ ayï, na tɔ̈ tënë malec. So, raan bï bɛ̈n ɣɔn ë Mapiɔ̈u ka bï këthiin aa lɛc gam, ku bï, raan bï bɛ̈n ɣɔn ë Mapiɔ̈u, yen ka bä lɛc bï gam, ku bï mama Kencek bï lɔ̈ŋ bï guur. Okay. Ee yen wek kɔc kuɔ kë can, ajuɛɛr thamda këdï luɔi ë dït arëët ku time. So we pan ë diɛ ë rɔt lɔ cït wɔ cï nïïm määr week, but ee kënë ku kënë ku kënë. So malec yen ka nɔŋ ë kë wën luel amɛn nyan a kërɛ nyan a jiëc Bor, yen pan ë Rim Apiɔ̈u aya bam. Ku aa very special naŋ ɛn wek kɔc kuɔ. Even awär pan nɛ̈t, na yök kek an raan acä lɔ ba ba thok ye tënɔ. So ake cak cɔɔl wäär, but kë time en kënë rɔt lɔ cï kënë bɛ̈n, cï kënë bɛ̈n, kënë cök can bï jal arrange apiɛth, 'cause aa very special nɔŋ ɛn. Ake kaar ba ke arrange apiɛth in special, ke kënë jal rɔt kënë kok, kënë kok. So malec we mɛlɛn cï ku jɔl akok cä. So kënë wën nyanduɔ̈n, ku duɔ̈n piɔ̈ɔ̈th riäk arëët bɛ̈i ka thiɛɛi yen ago run kɔ̈k ke thiërdhïc bɛ̈i. Sorry, ë gift abï yiɛ̈n yïn wun aŋeth, mama cï tɔ̈ tënë, ku na liu cï man ka piɛth ba rin ke bï caal, ku ba yï yiɛ̈n gift de. So gift ke kërë mama Queen Bulen Aliɛɛr, cïn en your support and happy birthday. Athia Nhialic pïïr. Ɛn an cɔl Ajɔk, Ajɔk Ayii. Ee yen wek kɔc kuɔ, kɔc aa kɔc ke cieŋ diäk ku ka paan wai wai, so wek cak gäm 100 dollars. Athia Nhialic pïïr. Ɛn an cɔl Ajɔk, Ajɔk Ayii. Ɛn an nyan Juër, an Thukar Jale. So, rin cä, ɛn an tiŋ Abɛŋ. Kɛn tiŋ Mapiɔ̈u, ee acɔl Mapiɔ̈u Adhiëu. Ku nyin ye wɔ bɛ̈n, acïn të buku ba lueel en, acan yen awäc ë juiir, aka cïn të ben wɔ ye ba lueel thïn, ku yuku lueel nyin, acïn ye nyinda, nyin ye wɔ bɛ̈n. So yen, kë cï gam ke ya wäc, acïn të yen ë ba luɔi thïn, ku acïn naŋ yiic bï kɔc nïïm määr wɔ, acan buk ja bɛ̈n akër. So kënë, alë buku lueel ya can go kɔc kɔ̈k, gokï piŋ. Wɔɔk, ɛn aca lueel nhial, luɛl wɔɔk, diäär moc cï atɔ̈ piny tëtï, ku ala ka ke thok tïŋ man ala ka jiääl, kɛn tïŋ diäär ku wut Kolnyaŋ, ku ɛn an kɔc wan keek, ku ka kɔc kɛn ɛn. So kënë akën wɔk piɔ̈ɔ̈th miɛɛr, but yen Nhialic athiɛɛi, Nhialic näär, abï tɔ̈ kɛn week, acïn kë cɛn wɔ piɔ̈ɔ̈th riääk. So kënë Nhialic kɛn week, we mïth nyankäi. So wɔ nyïïr bɛ̈ɛ̈i cië, ku tiɛm muɔidië, so abï rinkɛn abï ke lueel. Ke Nhialic pïïr. Ɛn ani cɔl Akuɔl, Akuɔl Juŋ Col Dot. Ani Atir Baraŋ Kɔl Lual. An Atir yic ani Araar. Ee yen, we cuk ke lec, we paan wɛɛida. So kë bï wɔ ke ya leec, ku yï bï wish happy birthday, ku buk mat kenë week. So Nhialic abï tɔ̈ kenë week, kë thiindɛn ë bïku, abï tɔ̈ wërëŋda yic, man ë dït acath kenë wɔɔk tënë, ku yï man de mony kueer, ku ɛn kɛn ye man ë seven ë ŋɔɔŋ këde. So nyïïr abuk ke jɔ bɛ yiɛ̈n microphone. Shukran duɔ̈n. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, we ca kek bä muɔ̈ɔ̈th, we kɔc cï bɛ̈n ë ye köölë. Ë raan jam tënë, an cɔl Aluɛl Mawun Anyaar. An cɔl Aluɛl Mawun Anyaar. Ku ɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët man tääu. An cï piɔ̈u miɛt today, acan kë cɔl këpiɛth. Aye raan ayen piɔ̈u miɛt. Bɛ̈n ë bɛ̈ɛ̈i ɛn tënë, ee wun Monday, acan ayuku cɔɔi Monday, ayen aŋic, ke ka rin wäär dhiëth ke yen nyuc kueer. So alë ba luel ku luɛl a wun Monday, ku ye wun ku guɛi, alë ba luel ku luɛl a happy birthday. I wishing you more. So man Monday yïn ca lec arëët, aca yuɔ̈u arëët, ku ka cï ɛn tuɔi këden cɔl play so many time. Ɛn ë ciën time, ku aca them. Jäl lɔ̈ŋ ku luɛl Nhialic, can aya ruk ë raan, ku acie wɔ dai rëër mën ë Kakuma. Can ɣɔn thiɛk ɛn, ake ka nyïïr ke yɔ̈k ke ku yïk diäär, ke ca ke yök baai. So alë ba luel ku luɛl ɛn, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Aca them go Nhialic ala yen China. Nyan Asia, go cipdiɛ go looi, go cipde go looi. Ku yen cipdiɛ ke looi ëköölë. So alë ba luel ku luɛl akënë yen ke bï yen. Ku nya jiël wɔ cath acan bu këden cɔl gift card, bu ja gam. Ke ka lë ba luel Mapiɔ̈u Malual, ee my brother, kɛn nyan paan Athɔ̈ɔ̈c. Ayan Ruŋ Aliɛɛr, ee my brother, ee my sister, kɛn nyan paan Athɔ̈ɔ̈c. Ku alë ba luel ke my mom yadë. Ku ke brother da, ku ke sister da, ke wɔ ye nyïïr Bor. An ee cath wën, ɣɔn Ayan Mabiöör. Ku jël a Amer Nyɔk ke man Agɔt. Alë ba luel ku luel a gift card da. Acuku yiɛ̈n yïn, ke ye happy birthday. Abuk tääu ë pɛɛi ID. So yen ke lë ba lueel, yïn ca muɔ̈th arëët, and long life. Thank you so much. Në rin ke wun wɔ jɔl la. Wo tënë, atɔ̈ në wɔ piɔ̈ɔ̈th ë jɔl man Ayak yïn, yïn rin man Ayak cïn rin la yak. Oh, cak lueel. So man Ayak. I'm very happy can tïŋ wan tënë. An cie la të tɔ̈ yïn thïn. Ku I'm not happy. Okay. No, yeah. Very happy. Thank you. Tënë ka an lueel. Yï bɛ̈n, man Ayak. Okay, thank you. Thank you. Yeah. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Dhaman ë lɔ, ɣɔn diɛ̈. Yïn cä muɔ̈ɔ̈th. Yïn piɛth arëët, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Run tɔ̈ kenë yïn, ku lon yɛn ë tiɛŋ thïn. Yïn ŋot yïn ë yaŋ arëët. Yen man, kë bï lɔ kënë cök, ke bï ya kë piɛth arëët, surprise, abï nyandït ruk abï luɔi wɔɔk ke nïn ka. Ben birthday ja ruai. So, cïn tiɛp ba miɔɔc, raan bï ya dɔm kök. Abï lääu. So, këriëëc bɛ̈n alääu. So, ayɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët, lon cïn wek rëër, anhiar arëët, ku ɛn ee very busy, an ke tɔ̈ an ca nhial. But aca them ba them ë kööl ya tïŋ nhial, guɔ la ŋuɛ̈n ba rɔt diɛɛr. Na cie cïn kë ba la lueel ku cï ka tïŋ, ku cakë la tïŋ, ke ɛn happy, ku ŋatden ca witness ë köölë. Happy birthday, ku wɔ guɔi, wɔ cath ɣɔn Amer tënë, wɔ kac tɔ̈ wɔ ca nhial, pïïrda tɔ̈ ke ka nhial. So, ŋadï dɛn cï jur abuk tääu pei, ai dït ku ca muk ba la tïŋ ku bɛ̈ɛ̈i bei cïn time. So, sorry, and wɔ happy athiɛɛi, wɔ mal ɛn acïn kë mushkila any time ë këda. Na ca ku bɛ̈n cï ɛn ke këda bɛ̈n. So, ë buk bï jam ku wɔ mal lɔŋ ë, akërë. Ku lɔ̈ŋ na kën yïn. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen wën adhiu, mɛnh wawaaidiɛ̈. Happy birthday. Ee yen mɛnh wawaaidiɛ̈, ayanda, Nhialic kenë week. Nhialic abï jɔɔk run juëc. Ku yïn yuku leec, ee këdu en ka bï wɔɔk, në ye köölë ku anɔŋ ka juëc ke röt looi, but yïn dït wɔ piɔ̈ɔ̈th mɛnh wawaai. Nhialic abï jɔɔk run ka nhiɛɛr ke lueel, aa thiɛɛi ke yïn, yïn ku family du, Nhialic abï aa tɔ̈ kenë yen. Mïthku abï run, cï runkun ba ke looi piny nɔm abï ke deer aya. Ku mɛnh wawaai, thank you. Without you, ke Mapiɔ̈u acuk lëu buk lɛc nɔm ë köölë. Nhialic kenë yïn. Thank you. Thank you. Wek cuk leec kɔckuɔ. Raan bɛ̈n man ë Mapiɔ̈u Malual bï kɔc yiɛ̈n alɛɛc, ku bï mama Kencek bï bɛ̈n, ku bï lui wind up, ku bï mïth bï jäl diɛɛr. Okay. Thank you. No problem. Okay. Huh? An cï bɛ jam arëët, ë suppose bï naŋ thiëc yen jam lueel, lakin ka bɛ lueel thaa lɔ. Lueel, lueel, lueel. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wodhie. Yen kë thiëk arëët, Nhialic ke leec wek kɔckuɔ. Nhialic man ye kɔc muk, Nhialic raan jɔt tɔ̈, Nhialic raan jɔt lui. Na jɔl bɛ̈n aba ye ba ka thiëc piɛth cï rɛk ba wun piŋ, ke Nhialic ke juëc ke cie ɣa, wa cie raan. Ba yen wɔ leec Nhialic wadhia. Yen ënɔŋ raan cï thou Kenya wäär, raan ë cɔl Raila Odinga. Yen aa nyiɛc ke nhiëër ë raan nhiaar, ke raan acï kɔc nhiaar arëët. Ku ka nɔŋ wɛ̈tden ë cï lueel, alueel na la thou, ku ben raan bɛ dhiëth, ke ɣɛn le dhiëth Kenya. Ke wɛ̈tden cï lueel kën thou. An, Mapiɔ̈u man, na ye kɔc bɛ dhiëth, ben adhïn acï adhïth ala thiëk Gurjuk. An, ye bɛ la thiëk Gurjuk, jɔl adiɛn bɛ lueel. Yen dhïn ye yen ë cie make up. Yan anɔŋ kɔc cï runken tääu wan wan, wäär kuc kɔc të yen kɔc dhiëth thïn. An, ë dhiëth 75. Kööl yen ë nɛ̈ɛ̈r raan ë cɔl Haile Selassie, pan Ethiopia. Empire Ethiopia ɣɔn yen nɛ̈k, yen ke kööl ë dhiëth ɣa. Wän mäth ë tɔ̈ Juba thukul, yen ke kööl ë leen ɣa. Wään. Man adɛ̈ ke thaŋ adhïth yïn, Mapiɔ̈u yïn adhïth 1975. Kë ca jäl mɛk, ë credit. Ë dït ë ca jäl mɛk, jäl de 12 jäl kuany. Lakin an adhïth 75. So an cï piɔ̈u miɛt arëët, kek aa run cï akä. Na ye nyan ba jäl rɛɛc, ke jɔl akëde guɛ̈n tɔ̈th järic. Thank you. Yen na cïn nyan rɛɛc, Can cïn alääu, ɣɛn ka ka ba lueel. Ku tim ku ɣɛn kïn ë të very strong, ku ë të yen tɔ̈ kenë diäär moc. So, yïn la cä rɛ̈ny bɛ la bɛ̈n ala. Mɛ̈r cä ɣa tɔ̈ piny tëën, ayï lueel nyan ë bï tik bï ya tik na yïn cï këdë ca cam kɔ̈u arëët. So, mɛ̈r cï moc alääu. Thank you. Raan bï bɛ̈n ënë, Mama Keny ë kau bɛ̈n. Mama Keny ë malec, yïn cuk gɔ̈u arëët, ku cä ka tɔ̈ ku na jɔ yïn bɛ̈n. Ku na bär ke yïn bï wɛ̈t duɔ̈ɔ̈p abï lueel, ku bä wä jal thiëëc lɔ̈ŋ. Bäkë dɛ we, we kuɔl. Ya muɔɔr kënë ayen amuɔɔr. Atɔ̈ ŋic muɔɔr agɔk, ku ayen amuɔɔr arɔu. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen wek kɔc kɔ̈k wek cä piŋ rin an cï cɔɔl rin aman amuɔɔr. Ɣɛn an cɔl Keny Rɛ̈ŋ Ajök. Ban man amuɔɔr agɔk malɔu. Abuɔt dït kol. Yen Kërëca le atɔ̈. Ku wɔ ke bɔ̈ ku wɔ ye kuɔl. Ayɛn de Arɔu ye tiŋ Malual Arɔu. Ë man Mapiɔ̈u, tiŋ babade. Mapiɔ̈u në ke muthul paande. Aye wɔ very proud arëët. Ke kɔc tɔ̈ ënë kä. A kɔc ye wɔ ke proud arëët ke yï Mapiɔ̈u, kenë ayɛn. Acït ka ke ca röt wek kɔc kɔ̈k. Ajäl ku ye ŋa man jäl ŋɛɛc caal, ku acäŋden ë tök. Ku kënë ë piɔ̈u aye ca mit arëët. Yen cï wuur apiɛth. Të cïn yï thiaak në raan cït Mapiɔ̈u Malual, ka të cïn nyan cït Ayen ë röör thiaak. Ba wutduön ba riɔ̈u yic. Kë ka ye jäl woi cï këdï, ë dï dhiac thïïk ke wat ë të wën wuur. Ënë ke ya piɛth cï wuur ëkënë. Na cï thiaak wuur, cä muɔɔr agɔk malɔu ke jɔŋ kun aa yï ka lul thïïk amit cïn dï jɔl tɔ̈ të wën. So yïn nyan cï thiaak wuur wek kɔc ke thɛm nïïm ë plot yic. Wek cï Mapiɔ̈u Malual. Ee we jaar nhial arëët, we nyïïr cï ke thɛm nïïm ku lɔ ke jɔl yic. Na bɛɛr bɛ bɛ̈n ke wun cɔl Alian, alë ba lueel ku luɛl, wɔ ka naŋ athou, wɔ kɔc cɔl Kuɔl wɔ na Alian, wɔ ka wec athou baai. Ku cieŋda piɛth ëtëwën, acan acïn dɛ ya piɛth ë kɔc. Ee raan ë dɔm kër ku lueel, ka cie ye kë looi, ku kënë atɔ̈ Alian. Ee raan nyuɔɔth nyin ku lueel, ye kë looi arac. Aŋiɛc aman thiök cie kɔc jäl kök, ka cän awany ë jam baai tënë, yen ee kɔc wook wek kɔc kuɔ. Acïn wook acï ben raan wany thɛɛr dɛɛt wäär. Ee kënë yen kek na de ka bï ŋɛ̈i jäl cil aa, bï ŋɛ̈i jäl tuɔl. Lakin man dhiɛɛc, wun aŋeth ke yen ë mac paan Alian, ke na yɛn ruŋ Aliɛɛr, aya luel awany wäär ye Alian cam baai, aduaar nɔm. Awany wäär ye jam baai yen ka bï dhiac ke ciɛm Alian tɔ̈ röt ke yï tënë paan Australia. Awany wäär yen Alian rɔt jɔ̈ɔ̈ny ku luel kënë arac, ye rɔt yök ë dun ë loi wëya kënë. Cän yen ke ya cieŋ de Jiëëŋ wäär. Ku bï jäl bɛ̈n na wɔ kɔc cɔl Bor, ai, luel adun ë kënë looi abïn kɔc cɔl lat ke. Yen ke yïn yen raan mai. Ee kënë amiɛt ɛn piɔ̈u arëët paan ë cɔl Alian, ku amiɛt ɛn piɔ̈u arëët jël raan ë cɔl Mapiɔ̈u Malual. Man tɔ̈u en tënë, alë bï wɔ represent ku wɔ ye kɔc ke Jalle, ku wɔ cie daau de yen. Wun aŋiɛth happy birthday. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët ya yɛn Deŋ Arɔu wë nyan paani. Ku ayɛn ë Deŋ, acïn këdɛ. Këden ë na kï nɔŋ en ëmanë, ë bɛ̈n ënɔŋ wɔ ku wɔ ye kɔc paanden aliu. Acän ŋö? Acï ke mïthken ka cï dɔm nɔm. Acï Ayɛn acï dɔm kenë Mapiɔ̈u. Ee kënë amiɛt wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. Na yiëër wä ya bï kɔc aa piɔ̈ɔ̈th miɛt. Kë raan kë riɛn bän ɛn jäl thök. Wek mïth akɛc guɔ. Ɛn anɔŋ kë piɛth cït kënë, ye kɔɔr bï looi, ke kënë acï lueel en, en ka ba ber kɔ̈u. Ku ka tɛɛk däk bï cï bï ya këda, ku wɔ ye ya kɔɔr dït bï jam. Wec ë mïth tïŋ tënë apala cï diëër en aa piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, aman kë cï ke diëër kedhie, aa riɔ̈ɔ̈c nyïn wɔɔk. Yen aye kɔɔr kë bï bɛ̈n ë tïŋ, ayup yic en ke ka thäny ke thok bï ke bɔ̈, na bɔ̈ ku liec cï wɔ lëu ku tïŋ kë wɔ nyïn ke ka dhuk. Acï Jɔŋ Apuɔ̈r acï lueel tënë nhiɔk, ku lueel bul anaŋ kɔc ye diëër. Lëu buk bul dhuɔ̈k tëde bul cït kënë mïth ka kɔɔr bï ke ya ca diɛt. Na nɔŋ party looi cï kënë acän bï nhiaar bï ya bɛ̈n kɔc yiic, ë ka kɔɔr bï na ye ŋadï ke ke yïn ke ke tënë cɔk ke diëër ku lɔ kɔc ë tï ku yïn ke purtha. Ka pɛ̈i ke ye ke nyin ago ke nyïn ciëër riɔ̈c, ku buk tom bɛ jäl diɛɛr ala ya dam yï ku yuic. Ee kënë yen ke ke bän jam, yen këthiindɛn cï bɛ̈n ŋän wɔɔk tënë kɔc tɔ̈ kënë ɛn ɛn. Kënë tiŋ ma ye dït bï de bï rin ke lueel, amuɔ̈r agɔk malɔu, ku ayɛn amuɔ̈r arɔu ke yen ye nyan dïïtda. Ba ë tënë, ë nyan kën ayɛn den, ku ke wɛi, ayɛn ë wɛi de. Yen wɔ cï gïm dɛn ë birthday, cu bɛ̈i tënë ku wɛi diäär ke kuɔl. Abuk gäm wun aŋeer, abuk gäm Mapiɔ̈u ayɛn. Abï man den abï gäär. Ye wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Abï ke rin lueel ku ba këde guur acän alueel, cïn kë bɛ̈ɛ̈r kë lueel. Ee yen wɔ bï lɔ̈ŋ, buk Nhialic buk dhuɔ̈k lɛɛi, taŋ cuth looi tënë, ku lɔ bïïda, ku yom läät acän cï, yom Thabit ë yom läät acï ya riɔ̈k arëët, ka cï lɔ̈ŋ acie bɛ duɔ̈ɔ̈r dït. Kɔc abï jäl anïïm la kɔc bac, abï kɔc nïïm määr kanitha. Yen wɔ bï lɔ̈ŋ. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic athiɛɛi ku dɔɔr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Ee lɛɛr ku nuɔɔm en ka dhuk yïn awal acï wun ɣɛɛr wun gäi de piɔ̈u. Yïn cï wën awundu Yakoba de rɛɛm. Aca cɔl naŋ piɔ̈u bï miɛt ë ye kööl kënë wɔɔk wɔdhie, cän aca lueel Bɛ̈nydït ku lueel na miɛt ke piɔ̈ɔ̈th, ke ɛn piɔ̈u miɛt wɔn week. Yakë piɔ̈ɔ̈th miɛt tök wën raan tök duɔ̈ɔ̈r mit piɔ̈u, wɔɔk mit piɔ̈ɔ̈th ë ye köölë, në nïn cï wën awundu ke tëë në piny nɔm. Nïn ca ke yiën en cïn ke thaa ë dëër acï wɔ ke piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku kë jɔlku kɔɔr naŋ yïn Yakoba de rɛɛm, ee ba ke nïnkë, ba ke yup piny na thiëër, yup ke yï na 50, na 50 Bɛ̈nydït. Bï yup ke tɔ̈ ke në wɔɔk tënë bï miɛt piɔ̈u cït ye kënë, miɛt piɔ̈u cït kërë ye köölë cie riny thii cien dhiɛl. Kë ke kën kɔŋ diɛt në ka yuk ke looi, ku ka piɔ̈ɔ̈th miɛt ë köölë, aka bul acï diëër. Ee kënë akɔɔr ku bï aa col ë tɔ̈ yïn Nhialic. Jɔk wën awundu, yen ë nïn ca ke juëër en paannhial, ben ke piny nɔm cieŋ në yum, bï ka piɛth kɔ̈k, ka cï ka cuk ke lueel ë ye köölë ye ke looi wën thɛɛr ku kɔ̈k, bïn ke ye la puɔ̈c nɔm Bɛ̈nydït ku ba ke yiën en, ben ke kɔc ku miëth, në kë yïn bɛ̈n ë kɔc yiic, në raan töŋdun ca lɔc. Yen Bɛ̈nydït wɔ thiëc athiɛɛi wɔdhia, dɛ̈kda piny tënë akën wɔ röt tïn wɔdhia wɔ man cï bɛ̈n ënë. Buk nïn kuɔn ca ke yiën wɔ buk ke ya door, ku bï wɔ ke yïn ya dhöl lɛi, ku buk yïn aa ŋal në ŋaŋoon ciët ba ke yiën wɔ. Bɛ̈nydït yiën wɔ ka thiɛɛi thöŋ në ye man käu në. Kek man cï bɛ̈n cï dhup ë yic manë, cï kɔn jäl, ku wɔk man bï lɔ̈k dɛ̈k piny. Yïn Yakoba de rɛɛm, ku kɔc daai në ye köölë në ya ajuɛɛr piɛth cï rɔt looi, wɔ kɛ̈n röt tïn wɔdhia ba wɔ tɛ̈k athiɛɛi thöŋ. Thiɛɛi riëth ke ciɛth wɔ kek në të yen ke looi cin ke kɔc. Yïn Yakoba de rɛɛm, ŋäär wɔ bï wɔ cï thiäŋ në athiɛɛidu, buk thok thiäŋ në dɔl, ku buk yï dhuɔ̈k lɛɛc, buk yï dhuɔ̈k lɛɛc, yïn Yakoba de rɛɛm, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th thiäŋ në athiɛɛi ca yiën wɔɔk. Yen Bɛ̈nydït, këpiɛth ca looi, acie wɔ nïïm ya määr Yakoba de rɛɛm. Päl wɔ kärɛc kɔ̈k wɔdhia, ku ŋäär wɔɔk, buk yïn jäl dhuɔ̈k alɛɛc piɛth ca luɔ̈i wɔɔk në ye man käu ku rin bï bɛ̈n. Në rin wä rin kedhie, rin ka Wundu Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Paande bɛ̈n ku mïth ke bɛ̈n man ë cï bɛ̈n ënë ku jɔlkï ket, yïn Yakoba de rɛɛm. Ku nïn cï ke nïn ënë ke kääc, ke ke kën nyuc, akën ku ke yïn ke töŋ thii tɔ̈ bï ke kedhie Bɛ̈nydït. Kuoth ke wun, Yakoba de rɛɛm, ka thii jar keek, ka tɔ̈ në yäi yiic, ë Nhialic, yom cï ŋöör në ye man käu. Ruu cï ke ruu rëër agut en cï ye thaar, akën ku ke yïn ku ayuku lueel ba ke dɔɔc Nhialic, bï cïn raan la ye wum thony alë nhiaardu. Wɔ kɛ̈n röt tïn wɔdhia, thiëi yomic, ku nyaai wën ë määr käŋ dhɔ̈l kuɔ yiic, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic cä wä ril, athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër Nhialic, ku män ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ kenë wɔdhia thɛɛr. Amen. Amen. Thank you. Ee yen, wɔ cï bɛ̈n ë thokic, lakin anɔŋ riɛn cï dhil block, ee I4C 151. Riɛn kën ee dhil block, na ye riɛndu ke lɔ nyaai, please. Abraham, wala cä malec, an cï bɛ̈n an cï gam.